O te whasisila atu o te amatalia nei te urmanga al fono au whai tula fono. E whatati ese te urmanga murtato malolonga le tula e tasi le auli, o mai asa onor sus fono mo le tu malo palo tau sanganga tolu. Ia o le avanol nei mo sisi sui no malo e fia sa onor tatu tala tupi. Kau fionga. Ia, o leo mai tau watu o leo tula e mai a sui le i tupa, a le pata i tupa i lunga, ia a o le minsta lang lango fo, ni tanga luenga o le si o manga. Tula e mai a sa ungo e tu sol tala whata ur tupe. O te whaftai atu i la o fionga le fonga whtalai. Mo le amanoa tāua o tuina mai. Whale o inai fo i se sao. O le nei tu maro. Le ala i le tala whātatau o tupe. Le au walau li wina nei ma o te fono. Ula ia ma le awa tele. Tau tala fo i ma le whaalo alo. Le nei vaenga o le aso. Wa tali fo tali ton foi di le awa mo was fasili nga malosi ya o se malosi fo foi ila o fiong al fong talai ia mal malu mota au fe nga ia mal fe nga malolonga ele titi foi le vinga o le tua le nei vaenga o le aso. Wa o lea wa mai tawatu. Ia o lea wa toi poto. Boli futi la fuatasi. Ia wa le whaua wina o la tātou ngā luenga. E lea mboli la nganga whaftai tere la o fionga le fonga whtalai. Ia mo lea wanoa tāua. O lea wa no foilo. Le va tau mo lasi la inga sa le va lasi. O se malu foi sao tanga loa sa fune. Ama mo i ai faleata. Nga ua o tātou soa le papa o le pule la uie. Ai la la taua. Ao tu ai le fionga. Le au fa leo i matangiolo. Matalo talo. La nai o lau niu. E whaano no ni manu. Ma whaatang sia le tu o malo. Ni lingi ifo. Uanga o whamanuyanga. I lunga o Samoa. Malona atunu. Whapena se langona i le nei vaenga o le aso. I yama foi. Te taofi. I le whiinga wa mai au na molia i le tae au sola. I la o fionga le fonga whtalai. Wa lo tātou vāta puia. Ma lo tātou matai siri lang. E o lava no whatalofa. Le malu taue o le mau te fono, tia whaunei. O le maota o le whautu ngā tangi o Samoa. I la whia o lau o fionga le fonga whatalai, sui fonga whatalai. Whia o lau o fionga le tamao le tunu, lau o fionga le Palemene, a pēr lau o fionga le sui Palemene. A fia minista o le kapeneta. A pea minista lango. Whatalo what foi. I lau o fionga le taitai o le tua ngai. O le sui taitai. I le whangaro ina foi.
Sui mamal uma o le Palemene. Ngā lo le soifua manuia. Ma lo le folau ni nei vaenga o le fiafi. I le whangaroina fōi le tāpuainga Samoa. I le ngata i Samoa nei. Au Samoa o lo whapena. O nā mau i tawhai fia o le larolanga. Whamalo le tāpuai. Whamalo le nofo te talo. O au tau tau sanga. O lo folau manui ai. Le Palemene o so tatou watunu. I le whangaroina fōi. Le tāpuainga nai o tatou ainga. O lo salalau ai. I atu nungo i mamao. O le pai ala valea wa tama mainga. O ainga maala tau tama. O leo songa atu mua mapule. I tu au maala taua. Ainga i le tai. Ma le va au Fonotaga. E le whangaruna fōi. E tāpuainga ne o tātou uso i tutuila mamanua. E whio sua ma vai whanua. Fōna i tūlang tā ole masale au mua ma le launiu na saibua. La au nā motasi. O to'o le whale ura. Tama o le manua tele. Whapita o ngā whatalofa. Ma se whawhitai. Isi o i tū mālo pere. Ne whio lau o whionga le tui atua whanofolofu. Lau tō whale ma tua fuotang. Whio sā o mālu o Sauftalai. Whio sā ka portele o tama le mālo. Whio ale malai. Bola pui e me malu ia sā le au mua. Wha mālo le whalau manuia. Whawhitai le tāpua. E re whangaroina fōi. Tāpua inga nei o a inga. Samo nei. Mā tunu o e mamao. E whangaro fōi topu nofo tāpua iai. O si o tōrua misiau whanau. Whamalo le tāpua. Whamalo. Le whai o le whaiva. Tu mai o le muripanga maula le murilā wā. Ia le whenga iai ma le whanunsu. Lau o whionga le whonga whatarai. O longa i tino matangi le lei. Le nei aso. Le whoi o le aso tolo na tolu le nei. Taulu o na lau li diwina. Le tala whātau o le tupe. Masa mai tau lava ma le totoa. Sau noanga sui ma malu. Ngoni ai le upu o le atunu. Tele ai pe senga. Ai matua ai le o. Ape nase le ngona le nei aso. O le ngona o le fia fia. O le ngona o le whawhitai. O au whamanianga nei. Sa turi vai. Ma te talo, ma nofo te talo iai le au whenga luenga Aso Tofi a le atua. Iso se whata whaitaulanga i Samoa atoa. Wa iai le leo whatau waa. Whai ma sui o sio i tū malo. Lango lango ina ai. Le tala o le tupe. Lua ono. Lua fitu. Mori fo i le nganga o le whaafitai. Ma le whaamalo i la ua fionga i le minista tupe. Ma le matanga luenga. I la o tau ngā luenga fita. Lea sa o tau ngā pati ai. A wā. Se manui o Samoa moa tai au. Whaamalo ta pena. Whaafitai. O le tala manino o le tupe.
ia le manatu. Ia ona i vaenga e fia whamanatu la o fionga le Fonotaga. Tari tolu foi o vaenga la valeia. Ia sa o ta ua foi le tala le tupe taluai. Ia na ono o toi whamanatu la o fionga. Ono lono whatapua iso o tu malo. Ai o lava ono o whaleo. Nisi o vaenga e pe ona mo mi ai. Le au au nanga. Ia e masi foi o tato iai le tala le tupe le nei afiafi. La o fionga le Fonotaga. Te wha mua atu le vai tau mafa. O sua vai pe ona tau mafa ai so i tu malo. E tono leo toi po malae. Wa au tau sanga. Tau mafa ai so i tu malo. I le vai sua lua lea. O le vai lea ua moli mauina. E niso sai e tisi. O tele atu le sua sami ngai lo le sua vai. Ma o le ala lea la ua fionga le Fonotaga. Na ona o toi valu sia la va o le fau. Ma ta talo atu. O afia ea. O le atau mamawhai so tu malo se vai manino. A whai e manino le vai o tau mamawhai. Ia le lau tele o so tato watu nuu. E iai le tali tonu ngai whape na fo i so tu malo. Lono lua la o fionga. Ia o i tu tau wa o onga. O mautino, o te mautino, o te tautino atu maleanganga whaaloalo. O le isi le nei tu malo. O lo te le whaale tonu o whaiaonga. Le lava whaiaonga. Toa tele le whanau a onga. Ia ai uti whaiaonga o lo awa uinga. Ia nei whanau. E lea na ona toa talo atu la o fionga. Ia i minista. Se ia lo whaifo. A whaifo i mawani nai kesi mani nai no foa. Ia o tūranga o maia o lo o momia. Mamori le nganga le whaafitai. I le tātou whainga malo. Ono le sosoangi tawala i le whono whawae. Te minei ua maea nisi o poloketi. Ia mo le whalea onga i Vailoa. Ai toi o le whalea onga i Lalomanu. E le i maea ono le fuafua i nisi o Seleni. E whaamutu mai. Ala lea talo tuai ma le nganga whaaloalo i lau fionga minista. Ia nauna whaatati atu i o Autafa. I nai whaia onga wā, lea o uino nai whanau. Lono toru lau fionga le Fonotaga. Ia o nao nou toi whamanatu. O le whalemai lea i Lalomanu. O le whalemai a matatu lava i whale a lili se i o pa ia tia bea ia e pau lava lea o le whalemai o lo mwhai o na sulu i ai i mamalu o le tatou watu nuu i le whai tū lea. Mea lea lau fionga minsta toi mo mia lava nei o le vaenga o loo ta oto ai mai ia wha mole mole. Na ona whata oto atu whapena i lau fionga ia se wha toi whatere la titi ina vaenga o lo ta oto ai mai. O nai whaisi tō tele ia ae vai piapi le ulanga pe o na iai. Lau fionga Fonotaga le isi vaenga o lo fia whamanatu i lau fionga nei vaenga le aso. Ia nai o matou a wala ngā rue. Sa o atu iai le ngā ruenga. Ia masama sa whapenao na suaina wala ngā rue. A o le whala me lave e le tanuina. O le taimi nei
ia ua le mafai ona feoaʻi ai na taʻavale ona ua alu ua tafia uma le auala i le suavai me lea ia lauafioga ia i le minista o galuega ia na ona taoto atu inā faapena foi access road o loo ua taufaitalosaga uma mai ia se oʻu tumālō ia i le fono faavae ia peitaʻi e uti lava le seleni o loo faapena ia ona faamatuu mo tatou access road ia maise ia o aualagalue me lea talo atu i lauafioga o le minista ia lo faifo ia aualagalue o so oʻu tumālō ia o tamanatu i lauafioga o le fonotalai ia ua na pau ia o ninai vaega na ona outou e faamanatu ia ma toe fagufagu ia auā ia se manuia foʻi o si oʻu tumālō hai wai le mas faamatalaga lauafioga o le fonotalai e lenei avanoa e mo le atu ai foʻi i faamafanafanaga i le sai ona o le valau paia le atua ia i se tasi foʻi o fanau lenei foʻi aiga i Christchurch New Zealand e lea ia talo i le agaga o le alii ia famaise faamafanafana ia na iuso foʻi matua faafine maise ia o aiga ona o le valau paia le atua lauafioga o le fonotalai ia e momoli le agaga o le faafetaitele sai ma le avanoa tāua ua tuuina mai ia e faaleoina ai foʻi sasao o lenei tumālō e lea ia agalelei le alii ia faapena ona o tupopoina lauafioga i le upu na ia faapena auā lou feagai ai ma le tautuaina o le mota agalelei foʻi le alii i le fioga le palemia ma le mamalo o le kapineta ia ua pea soifua laulelei auā tautuaina ia o so tatou atunuu i le valauina aua le soifua laulea o lou fioga taʻitaʻi o le tuagai ma le laitu o le mota ia ama fagalegata i lea ia mamalu soiusufonouma o le palemene aua le soifua laulelei auā le faauauina o tute ma faiva lofagia e le atua ia malu foʻi o ofisili e maise foʻi o malu tagaluega o fai ona tatou faatasi ia le gata foʻi lea sa mo potopoto o lotou lagi mamā ma le soifua laulelei ia ua foʻi feagai ai ma feʻau ma tiute ia o sa matou tala le lenei vaega o le aso ia ma le agaga i tumu le faaloalo ua faamālo faafetai saunoa laufioga le sui mamalu mai le itumālo a le ipata i tupailuga laufioga le minista lagolago o le matagaluega o le sisiomaga ia ua fofoga foʻi lou itumālo tusa o le faaleoina o ni vaega e fia faalelei o le itumālo ia e maise o lou sao i le tala faatau o le tupe o pea nei le mota ia o loo mo pe le avanoa tu atu pe le avanoa le mota suisufono e fia saunoa tusa o le tatou tala faatau o le tupe ia o lea ua matau atu o lea tulaʻi mai le sui o le tofaga ia tulaʻi mai a lauafioga le saʻafaapito e saunoa ua faliu atu le la i le tauafiafi o lenei aso faauaunu galuega a lauafioga i le fogafetalai ma le fono faitulafono a Samoa tulaʻi ma le faaloalo e faia sesao o lenei usugafono mo le tulafono o loo lo mamea tala o le tupe o le luafe luasefuluono luafe luasefulufitu e pii ama foʻi sa matou taumafai atu i saunoaga ma fetalaiga o le mauta nei ia e tusa ai foʻi ma tulaga mamalu ma tulaga faalupe
o le mauta o Samoa. Ia ai mai se le tapua inga ale atunu. A o te whaatalo whātu man whaaloalo I laua whionga le whangwhitalai. Papele fio mai o le whionga I le li Palemene malana kapeneta, min stalango lango. Le fio mai o le teitai o le itua ngai, ma sui o le wainga whaupuwhai. Ia ai mai se fo'i le mātou wasenga o whaipule tuto tasi. O te whaftai atu I laua whionga, mo le awanoa, whai eise sao ni tu malo. I le ni tu la Fonotaga, whiangai pēr malmau te tausanga te tasi. O le wholesia lea o le tala o le tupe, whapena na whangai o iai, ia ngā luenga le malo mo tausanga whale tupe o lo loma mai. Mai whapena fo I ona mātou aua iatu I le nganga o le whamalo ma le whawhitai, I le whionga le tamaitai minista o tupe, ia whapea fo I lana mita ngā luenga. Ia mo le tāpenanga o le neitu la fono. Whaptasi ai ma le whamalo ma le whawhitai, I le whionga I le taitei fono, masui o le komiti o tupe a le Palemene. E tusai fo I ma le lato li poti ua tatia nei lau a fono. Ma ua whautua I nai fo I finangalo o le mauta. E tusai ma le tato tu la fono o loo fola nei. Ua whamawina lau a whionga I le whangawhitalai o le lipoti al taitei fono ma le komiti o tupe. Ua lato langolangoina I lona tūlanga au ia le tala o le tupe ua whatatia mai mo le mauta. Lau a whionga I le whangawhitalai o te manatu o le nei tala o le tupe o le tala o le tupe lona lua a le tātou whainga mālo o le paia inga o lo whangasolo nei. Mai o le ngā duenga e whaauau. Mai ui o lo o ilo me sirisila le mauta mo le tausanga whaale tupe o lo o loma mai. A o le memoni lau whionga I le whangawhitalai. E whaitau I luma. I tausanga o le nei paia inga o lo whai mai. Ia tātou fuafuanga o lo tātou tala noaina I le nei tala o le tupe. I le tūlanga māsani o le whelafulafua inga a le mauta I lunga o le nei tūlafono. E tautarangia ma whaasoa I tūlanga o whainga whaawae ia ma autua au te tele o lo o whatulai mai I le nei tala o le tupe. O lo o iei fo I le awanoa I le whaangasolonga o ngā ruenga a le mauta ia lona au I le ringa. I le wainga lawala lea lau whionga le whangawhitalai I le tūlanga o whainga whaawae ma autua au te tele. O te manatu. E tasi lava se vaenga I autu I ai ia se sao le nei tu malo. Mai o le mata upu lea o ulenga le lei. O le good governance. Mai au fia ai lau whionga le whangawhitalai ulenga whatonu o le executive governance. Ulenga whatino administrative authorities. Ia wā o le maulawa le nei lau whionga le whangawhitalai man pa ia o le mauta. O se manuia o se whamoemoe ma se tau mawhainga. E whaalangolango I pūlenga le rei.
Lawa fionga le fonga fitalai. E lei titi se tupe e whaanganga i a tātou tala whātitau le tupe mō pūlenga. E au fia ai i a tupe whaalu whaalitu la whono. Mai o tu lava i tupe o lo whaanga solo ai ngā luenga a tātou mta ngā luenga ma whaala potonga. E te le foi le vaenga o lo o vavae mō pūlenga. O le autu ma le winga o le tautalanga. A whai o pūlenga le lei o se autu lea e wha moe moe i aise manuia o se atunu. Ua te tau ma tāra whengai. Tupe ia ua tātou whaanganga. Ina ia whaatino ai pūlenga SS. A i le whaasoa o vaenga SS o le tātou tala o le tupe. O vaenga mō pūlenga o ngā luenga mō ngā luenga whaatino mā tinai. Ma isi a tātou tupe whaalu. E isi whainga ai maise o whainga pāanga i le anga i whafu. E au lava i whainga mālo i lea taimi ma lea taimi. Ona tilo tilo i le pāleni o le whaanganga o ana tupe i pūlenga ma ngā luenga whatino. Mai o te mea te tau, ona sila e whainga mālo. A wā a mamafa i le tupe i pūlenga o le fisili. O whea whaatupe mai ei le ati nai. Le tātou te tatalo ai i tala whale tupe o le tausanga ma le tausanga. Mai o le mea foi lea, lau fionga i le whonga fitalai. E langa i lava i whainga malo o le leina whaatino i a pūlenga. E ala lea, i le whaatūlanga ina o anamta ngā luenga ma whaala potonga, i le tāpena ina o ana tangata whainga luenga. Po tāla whengai, le tupe o lo whaalu i pūlenga, o le manao, o lo fia maua mai i taunu unga o pūlenga le rei. Ia maisi manaonga, e pei ona iai, ia tātou atina. Whai ma whāteita inga lau e whionga i le whonga whitalai. E i taimi e mai e whainga mālo, ua tua e whasu iai, ia tātou mtanga aduenga. O nei fia tuli loa, le autu o le whaalelea o se vaenga whapitoa, o le atunu. E whai ma whāteita inga i le pae inga taruai. Le tu ese ina, tā ngā luenga o tupe maua, ma le tā ngā luenga o tiute. O fuafuanga mō le tā ngā luenga o whātoanga ma whai ngā whaiva. E o fuafuanga e whai se ma tā ngā luenga fau, mō ele ina ia tū whātasia uma iai, ele o le malo. Lea sa tolu whala po tonga po vaenga o le malo sa ona vai. Whaatu fo il tātou mta ngā ruenga fo o tālonga. Ona o le vai, o le si mana onga lea, mō le tātou watunu. Mō le manuia o tātou talavou, i tūlanga o tālonga. Ia malituli loa foi, o le soifua maloloina i le whaangaio ina o tātou tino. O whataita inga ia o whetuna inga i whainga malo i le tuli loa alaba o le autu ina ia atoa toa
le au nanga mo le atunu. O le winga male au tu o le tautalanga. Ia silisila ia na mauta. I vae ngā tupe ia ua whaanganga ngō pūlenga. Po lava, po au ngā, po tau nuu, ia autu o loo fia tau tuliloa, e ala mai i pūlenga le lei. Lau e fionga il whangwhitalai, i le talanoa ina o pūlenga, e fiao o mai lau tau talanga i whana whaavae, ma au tū au o ati nae o i tū mālo manu. Lea sa tātou pāsi ai i le tātou Fonotaga taluai, ia se tūla fono mo se pūlenga fau. Tasi lea whātaitainga o le tino mai o le pule. I le Malaysi lau a whionga le whangawhitalai. O tātou tupe ua whaanganga o aonga. O le iai e le tupe o lo tau o le One Government Grant. Le sa tu inatu e le malo. Ia onga nuu mai tu malo. Papea onga e kalesia ma onga tu mauti. I le tātou talanoa ina o le tulafono mo le atinae o i tu malo. E tuliloa ai lava la o mau lea e momoli atu i le mata upu tau pūlenga. Sa atangi ai i le saunoanga le minista e olina tulafono ia mawha upopo mai fo i le taitai o le atunu. I le i tūlea o pei o lea ua amata o na fofola ia sesi fola tau pūlenga o le pūlenga whaloto i whale. Ma whape mai ai o le a iai se taimi o le a au mai ai te unga o le tūla fono o le fono ali im whaipule. O le winga o le au mai o le amatau a whapea o le a tātou panga i atu i pūlenga whale loto i whale. O lesi foi la sanga lea pe fola o le a whaupopo i tupe whaalu ale malo i le mtau kulava tau pūlenga. O se mea e au o na manino le whaatatia mai e le whainga malo. Whapena o na tātou whasoa iai. E se mau sa whasalau e se sui whaipule o le mota o te le taua le suafa o na e le o le tū lea a o le momoli o le matau o lo whapea mai. O le porkalame lea o le ati nae o i tū malo o se amatanga lea o pūlenga whaaloto i whale a Samoa. E o mea e aona tātou mawhauwhau iai. O te le whapea atu lau a whionga i le whangawhitalai, i le sao, o le sese, a le winga o le tātou whelafulafua inga nei, o le tātou mawhauwhau whatasi, i le whaasoa, ma le whaamuamua, o le tamau ainga, o loo iei nei le tātou tūrafono. Ia, lau a whionga i le whangawhitalai, o sa mātou sau pupu lea, mo le tātou whelafulafua inga, i lunga o le talo o le tupe, mo le tausanga luafe ma le ohni, luafe ma le fitu.
ia manuia lau fionga man mamalu o le Palemene. Ua whaamalo whaaftai sao noa le sui o lo tofanga. Ia o se tasi o tau le tai o le maotu le nei e le tau whailoa. Whaamalo tā pena. Ia ua I o le upenga o lo finangalo whaalia e tusa o le tātou tūla whono. Tala whaatau o le tupi. Whaamalo whaaftai lo finangalo whaalia. Ia o lo tuatu pele awa no sisi suis whono. Ia awaso na finangalo whaalia tusa o le tala whaatau o le tupi. Lua o luono, lua o lua fitu. La fatu lei tu na maota pe eisi finangalo e. Tau a fia o finangalo whaalia. Tu sai me wha mau ngā unei, se furu ma leono suis fono o whaalia o la tu finangalo le tala le tupi. Lono ina. Ia o tātou e le taimi vole pena a tau la lata le 5% pe a. Ia au le alava tu a vanoa tu le fonfitalai. O ia leo a mata watu leo sa au ni mai le fionga di sui fonfitalai. Ma o te fono ia tu lai mai la o fionga le tu o leo soli. Sa au noa tu sol tala whatau tupi. Whaftai lau fionga le fonfitalai. Na tō lo lau le leilea e te so whauai le fionga i le sao whapito. Whaftai wa maua se awa noa nei usu ngā whono. Whaftai wa la whaitawina muma vea i lau whasoa o whawhongafonga tapua i fo ia se o i tū mālo a ana lofi numera 4. Mai ai maota ma whale alii. Ma laisa ili ma le fuafua. Whale tasi ma vai aua. Se ia pā ia manu mai langi e tena. O le nuu na tala noa i lea tua ila na tangata na fuafua. Lau a fionga le fonga whetalai. Se ua se matangi angi maali e ala ngona o le nei a fiafi. Ma ua whao Sofia i fo i se langona. Se i fai se sao i a manuao. Whainga tāle tala le tupe a noa lua o, lua ono, lua o, lua fitu. E pei ono ua whatatala noa ina nei. O le lea ua sopo mai la tātou ngā luenga i le nei tau a fiafi. Mai vi ia i le atua ilo nā ngā le lei. Ona le mālo si fōai. Au wā le whianga iai o le nei maota. Ma le tau awa mea ina o le nei ngā luenga tele, ma le o fōfongia. E pei ona sā ngā pātia iai le fionga le minista o tupe. Ia o le sui Palemene foi lea. Whaatasi ai masiana mtanga luenga. Ioe, se matango fie anga luenga o aao. Na e te lale lei lava i au whai walo filima. Ma alo tā pena, ia o te le se luata. Nai, momoe le leilo lau wau. Ia o tau mawe ule ano ano se luselunga o mua mua atu. Ai wha maoni lava tā ua. Lau fionga le fong whetalai. Tau lava ina se ia o pa i atu i le tapua inga mamana Samoa. Mai ona maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Ia tulou lea fio lau fionga lea o mamalu. O le malo Samoa malau masiofo. Tulou na utou a fionga i sui o le fono sui tōfia ma utou masiofo. Tulou lea fio lau fionga le Palemene. Tai o le tātou malo. Ma siau whaletua. Le kapeneta ma minista langolango. Tulou lea fio o le whamsinsili ma le itūbai o le whamasinonga. Whatulou foi i le fio o laua fionga i le whalafola i luma o le Palemene, laua fionga i le fonga whetalai. Ma le ofisa malu o le fono au au whaitū la fono ma le Palemene ma malu o Samoa. Tulou lea fio i whaarulunga mtanga luenga i ofisa sili o ofisa langolango. E mai se le maua lunga o tangata whainga luenga umo le malo. Pisinisi tu maoti,
ai maise o tātou pāanga māsani. E le ngalo lava a fia isi o na vau, tapua inga mau, whaasasina o tāla lele, o loo whaafale le malu, ma whaatuli vai ngau, i so se whata whai taulanga. Ona o le no manu i le atua, a wā se manuia mō Samoa mō na tangata. O loo alofangia foi, ma o loo iai pēa, whaamalumalunga ma whaamnianga le atua i le nei savani, ona o mana o a outou tatalo. Whaatulau atu foi le tapua i ngā mau, anai o tātou a inga uma i Samoa nei, mātunu i whafo. Samoae, lau pele, o paia, mausa, o le a o le toe tau au talaina. A wā e tū maulava i le toe avea. Ai ua paia tia whau nei, o le malae, na whau wai tia o a ingo Samoa, a wāla na sa ilinga malo. Ina ia e tū to atasi, lea ua tātou sapi ai nei i whale matu. Tulou na lava. Lau a fionga le fonga whetalai, ia ua sau fia lele lava le manu Samoa a fusia. Ma ua utumalia fo ilangona o no lea ua taoto a o se ala uo. Whaaftai tele, lau a fionga i le minista masi au mtanga luenga. O no lau whaasoa, ua tofu sia tangata uma, o lau taula inga e mawai. O lau whaamoe moenga ina ia manuia tangata uma, mai lava i maunga tetele se ia pā ia maunga iti. O le mea moni e le ai se whaiva asa ma se mai mau. Ua lava tala i ona i tū le lei. Ai whaawasenga ane lava e tangata ia, po wani lui tau. Ai o se whaatau waawa ana whaamalo tā pena. O le nei tala whaamau mautau tupe, se ua tofu ola ai le tangata na ngā lala. Ai ei fo le tali tonunga, o le asusua ai puna vai uma. Ma wha inumia tangata uma ina ia se ia lolo vaia ele uma o Samoa i ona wha manuianga. Pe a whai ele lei o na tātou lufi ina e tusa ma ona mana o mianga. Ina ia aua ne ingalo se tasi itua. Lau fionga fong whetalai, tātonu wa mai ona whai launga whaatau pou, tia whautau awe, masafa ailo ai le tele o mana onga si o itu malo. Ai tau lava ina o toi whaamanatu, a wā ole nā ua taoto, i panga ti o le tau ti oanga, ma ua malama foi i ulungalu, ngaluenga, mana o mia, mosi o itu malo. Ai tau whai se langona, e toi whaamanatu ai, nai polo keti e pei ona ua uma o na momoli natu. Lau fionga le minista o soifua malo loina, wha malo le pale. Wha mangalo mo ngaluenga le lei. Iai le langona, tele lui tau. Ai tau ai na toi tu uatu, talo sanga sa tu inatu mua, la ta fale mai i fale olo. E le toi nama le laina, wa le toi whao ngā ina le fale mai, whai tu malo sa i leo moenga. Tai minei, le ua whao ngā mai fale olo. Tele na iona mana o mianga. Ia tu atu iu au tafa mana tua ifo ita i lau whasoa. Minista wa onga. Ie pelea o i lo fatu. Leanga wa o le tau songa. Tutuila ma ape. Ta tele moe manatu natu. Ta waina ufa manatu i ele kolisia. A ana lea tu i o i lo pitonu. Ie tato te au waa uma iai ma fesolai ma tanu vasa. Wha mole se i tautua nai lau whasoa. Mana o mia lava se au wala savali le lei mo nai alo ma whanau. O nei whai asi whainga tā o naua tū whaatasi ma le whalmai. A pisi la tā vale le whalmai. Ia na tā alo whaile nei whanau a onga. Ia e tau ana tu atu i nā. Iau au tawha e tautua nā ae. A lau a fionga i le ngoa matua. Minister puna ua whana tura ma si o manga. Ia ua mai tau ina lava e te leo mana onga o no le tia lava o le tūlanga o le tau. Nai tali ngalu matua mana o mia lava ina ia onga. Whasolo atua i whastotai anga i atu i satapuala.
fale tonu lava ngata I fale ia fa manatu atu lava na wa uma na te atu ia mai se foi matanga ngaluenga tele la wa fionga palmia te manatu na wa yo au tafa ia te fa manatu atu na ia awala ele tisi ia male swa vai eu ia ilea lo manatu apia tai lau fa soa lau fionga fong fetalai ia tasi nei me fi fa leo ele ngangol fa tai sa tu malo fia tu lava tu sai ma awala fa le mai swa vai ai se e ya tu nei usunga fono ele o ia se fa le fon fa vai alo itu malo sa tau mafai fa tai ya tu le fionga e tai yo malo e mai se foi il minister sa ia na vai ta ai mai se le ofisa sili pu lenga malai valele fa va malo I fa leolo fa fetai mo lau pule to e wa e to lau pule tu ina mai se lau ele fa usia ile fa le fon fa va il nei tu malo ona ele na male laina wa ana fa o te tali o lau te tau malai anga I mai atu no I fafo tau mai atea a o foi na to e foi o te fa to fa yai fa tai atu I lau fionga lo ofisa sili e se le matango fio no fuanga to e malo na tau I le lisi e se lo tau si fianga inga ya lo I tu malo o to mana onga uma ya le wata o to atu ia ao ta to fainga malo o lo fa so solo ai foi ala to tapenanga ele fa to aiva masina ta to savalinga pe o awala ele tise maisi ya o mai alo to fa to tuanga ila o to au na ele leoa ai anoa la o fionga fo fetalai ya ai le fa mai esa tau talanga manato se lao le nei se yo pa ia tu e fainga tale tapua inga se o itu malo le fio le pa ia la inga taulangi fio le maupu le tu ia ana mamalu le falfitu wa o oyo le ali o a inga lo lu o songa tu ila maape fio le tele o le alo tai male langi a fio fe lo I vao le maupu ma liu mai le ali o le fale a ana ia tali matasi a fio le ainga sa tuala fio le sawali ia to le pai ali ma liu mai lau fetalainga wa ili o le la au na fausia ma le mamalu o le fale a ana e whapea foi le pai e tapa au ma ainga ma le mamalu I le ainga o waloanga I te na fou whaafetai mo lau tapua inga whaafetai mo au tatalo o lo manuia ai whaiwalo filima whaamnuia le atua I la outou tapua inga lau o whuanga fong fetalai o te whaamauina o le nei tala whatatau au tu o le tupe lua o lua fitu e matua lango ina e le nei tu malo I ona I tu uma o na wawi loa o lo ta oto ai manuia mo Samoa ma ona tangata. Whaftai atu I lo wainga. Whaftai se o to lua ma se o whanau. Mo lo o to lango a o iai I nei savalinga. Whaftai atu na o ia o uso na malanga mai o no le whamoe moe o le whainga malo sa iai nei. Whamnuia le atua I lo to e tali watu. Whamnuia le afionga I le li Palemene, le kapeneta, minister lango ai maise afionga uma I taitaio le afionga taitaio le tuangai tatalo I le atua mo ana whamnianga ai maise foi o le laitu vai le afionga sa whapito ia ai maise o le paia ma le mamalu o le neu sunga fono au le whaiwina se whamatala o te manatua I lava se tasi foi o whawhianga inga le awa oina o lana au talavou ona le nei tala whatau le tupe o te wa aia I ona whamnianga. Mai leia le aonga le whaiwhi au mai, sa la tau tala noa I lunga le matawhanga. Ona ina, na I loa sila fia whawhianga inga sa tele na Aso Tofi mai aia ia so o le whaola o le au whaiwhaiwa. Mai leia le whawhianga inga o mai, mai na lulu apo le ale tele o le leone mwhaina I lulu. Ia e wa ai atu ama sila atu le whawhianga inga I tele o I la tau e masal salo e le talitonu. La lena to fai atu whawhianga o mai lulu leone. Lulu loa o nisi wa lulu tai whaalua o la tau ao nisi tai whaatumtungu lima. Ina wa mai a whai mai whawhianga inga. Ia liu tupe leone.
O i lātou na tele lātou luu na fia. O i lātou sa whatumtumu lima. Na langona whanua noa. Mai lo ia leo whawhianga inga tai au le statou a onga. Te tilo atu le whawhianga inga le aso leo. O ka wato a tele wahu mai. Na sila fia le whawhianga inga le mea la tupu. O na lena maua tala le mea tupu ana. Mai whawhianga inga o mai luu. Luu a ia tele lau luu ngau nione. Ina wa mai au. Sila tu whawhianga inga. Wale ngata na lulu a wao atoa wa wifo me o tanga ma me wa lulu ai. Ina wa mai a mai whawhianga inga. Ia liu maa uma o neone na. Ole a o ngai tu ina mai. Ole nei tala whatau le tupe. A le leina tatou lufilufina. Ole amanuia maua tupe. Ina nei toi nau tā mai sa taimi muli. Ai wale tupe. A ua maa. Lau whionga whonga whetalai. Ole a sewi whanua. Whatau tainga ana wha. E momoli tele le anganga whawhetai. Mo le nei awanoa. Ai maise o le nei tala whatau le tupe. Whawhetai atu. Mo le awanoa watu ina mai. Ia iai whamnianga le atua i lawa whionga. Ia tō whamai le langi. A wālau ngā luenga whita o lo e whianga iai. Whamnia le atua i le whionga le li Palemene. So i Palemene le kapeneta. Ai maise o minista langolango. Whamnia le atua i lai tūwai. Ai maise fo i ofisa sili. Ai whamuli male ai. Whawhetai tele i le whionga le whailau tuse o whono au au. Whaitu la whono. Malona so atau. Ai maise le matanga luenga le ofisa o whono. Whawhetai tāpena. Wale ngata le fale, ale ano fale. Whamnia le tele le atua i auto a whionga. Ia, fo ilvi inga le atua, ai tu mauso whatau waa, soi fua, mai manuia. Malo sa no la whionga sui fong fitalai o mo te fono le atunu. Ata watu le tele o le saunuanga, ia o le tuitu i lava i le malo. Tele ele to ina mai ia o le telefone to ina mai lo tu malo tu so malo si lo tu le telefone na lo lulu malo fa ftai lo sa nga mata ngo fie fa malo ta pena tu so le o moli na mai ngal fina ngalo le tu malo ia a fa fonga le mota ia mai se sa mo fa fonga ia lo avatu pele avano ni si sui o lo mana ile malu le fia fie fo lai lo fina ngalo tu so tala fa ta o tu. Ia, o leo mata watu o leo wa tulai mai le whionga le sui minsta, mangi minsta lango ta longa mana o mo fia pa lauli lua. Sao noa wa vanon mota mo lo fina alo faria. Aftai lo whionga le. Ngol fono mo ava no lo sunga fono nei tu malo. Tula ia mal falo alo ngana foi mal mingao. Kia whale ina fo ilia ngang whawhetai. Ia o nei tu malo e mesio nei motu ngā awha mole. Tala whakatau o le tupe ua. Le maa mea o le mauta whono nei. E le aise e tusa maoe. E le aise e tusa maoe. Le li ia i o vai. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia lo le lei. Malo fa maun. O fo fatalo fatu i lau whionga i le whongaftalai. Tu so whaiva alo fia ao i nei aso mai lava le tai ao se ia o mai le taulau mea. O le vai taimi o le aso e tō manatu ai le to tongo ae o le tai ao. Malangona ai u leo o le whaftai le atua ua. Whaasolo ina fuli mai le malama e fotua i mai le pongisa. Whamalo whaiva. Whamalo le lava papali. Pe i lava o saunoanga ma finangalo i le tuanai mātou te le selu atu o whaiva mana ia. O eo le whangainga tu ngau ia tu mua mapule. O le ua whalanu maa veave upo le atunu a ngau le tila. Lafo i manon. Malo le whatau tainga. Na meisi o le tauawa me ina, le maota o le atunu, malana whana usu. O whatalo whatu i lau whionga le teitai o le malo, o whionga le li Palemene, me sola o whionga le sui Palemene,
Malu o sa fainga le kapeneta i minista. Ina ni foi o sa fainga minista lang. Fatalo fa foi na yusu nga fono le fionga te tai o le tuangai. O sunga tu lepa. Ina ni le fionga le sui te tai. Sui mamalu o le tuangai. Te ina ni le fionga le sa fa pito. Te ina ni sui mamalu uma o le mauta fono Samoa. Fatalo fa foi le sa fainga. Fa ululunga o mtanga luenga. Mai se o fa la potonga le tatou malo. Tatou fatasi le nei aso. O fatalo fa foi tupu mai. Tamali ma fai launga o faletua matausi. Tatou atunu o mafai ona. Tapua ia faiva o le nei aso. Upu ale atunu. Le siri le tai na ilo le tapua. Fatalo fai lau fionga le official. Fai lau tusi o le official fono. O le sui fai lau tusi. E nane lau fai ngā ruenga ilo tofi tai tunga. Ua le tau tuaina turou. Tai tai o le atunu e ale le na fono usu. Pai ai o le atunu. Tari tonu lava o le ata oto fa. Maene o tai loloto. Mo uma o na saa unoa ia isu i mamalu o le mauta. Ta wana mato ufu fa talo fatu. Ta po inga la wafionga leo mamalu o le malo fono sui tofia. Ta inani o le tafa tolu fa ta uangai. Ile yo yeisi fa mtalang. Samoa mai o na hao se yo na iu. Malo le tapua. Malo le lava papali. Malo le soifua manuia. O tato iai fo le tau afiafi ua. Whaatiri foe mo le ai. Siri ofere se unga i whaiva ma tiuta o le nei asu. Whaai mai le tai. Whai fo mai uta. Malo whaiva. Samoa o lo tapo i mai. Malo le whitai tunga. Whaiva ma tiute. Masani lava o na whasoa i. Ina ua whamanuia le atua i le. Whatau wa e tau avesi o mato i tu malo e ofo le loto. Ia o le mana o te talo o le sa le vi. O whaasisina o le langi ofu whaatalo fatu. Pa ia o le sa o whainga te itai o ta le sia so whatasi. Te inane o whaasisina o le tala le lei. O au whaarupenga o tusi e selo o tau soifua e whaima so o tanga o le tangata soifua ma le langi. Whaafitai tāpua i whaiva. Whaafitai te talo. A talofa fo isi o i tu malo. Nā tu ase taimi o no wafe atu lea e le mawhai o no waruloa e tau o na whaatalofa atu pa i o tātu i tu malo. So tu malo wha pele palaulilua le tāpua inga la usunga le toina whaatonu. Unga le toina o le pulenga palauli. Toina whaatonu o le mtanga aluenga whaasale leanga. Sunga le aso tupai ma le whatua. Inaino o le tāpua inga la wafionga i le risea o le sinoti. Sala whai sae. Na usunga tau mawhai komiti ma le whatua. Sa o whainga o au whaarupenga na nonoi le langi a waya. Tapa au e wha ma whale upolo e wha. Malo tāpua. Malo tatalo. Malo tui malo fia le langi. Ia ua whaiva i le ngata le tua au mafua malu o le tu malo. Ia o le tau mawhai o se whaatau wa aua se ai o le tātou tu malo i o na upufai. O malo. Whaatalo whai pa ia o. Tapa au e wha ma whale upolo e wha. Mai lava i nuuli ma le tunofo. Savelu. Fito. E whapea whale ulu ma whale svea usina. Yo i whale afa ma whawai vai o manu. Alo tāpua. Alo tatalo. Lau le lei foi. Whaatalo whatua i le tāpua inga si o tamā. No wala mai e le neila lo langi tulo. Ui le apursi o tofanga ma le whaatao toli o le whalef. Ai whaafitai tāpua. Natu lava o whaiva. E tu musu i le atua. Ma le tāpua ia o le whaiva o whanau tulou vai ane le whaea le tumaro. Anu ia ai. O upo le atunu e le ngā taifale e whai o le ngaru whati a o le peau fo. E matau le tautai le whawhati mai o le ngalu. E toi matau fo i le peau e toi fo ia.
nui o no wali poi le maotafono Samoa le tala whaatau o le tupe, tausanga lua ono i le lua fitua e manatu. Ia whaia se whaafitai le ngalu fo. Tau awa mea ina o le nei tausanga wha le tupe e leo watoi o seanga. Haftai le o fionga le teitai o le malo. Fionga le minsta o tupe. Ma le sao whainga le kabineta. Maisi o le maotafono Samoa. Whaafitai le sao whainga lea. Whaurulunga o mentang haru en. Wala potonga le malo. Turou. Tau ina o lau tau soi fuai. Tau tuai lea tunu. Ale upu mon. Lea ua whaatiri foi mo lai. Lua orua lima, lua orua on. Pea u fo ili na. Whamalo whaiva. Whamalo la lango. Ia awale tau awa me ina o ni nei tau sanga whaare tupi. Lea o lea whaamaui atu. Te mana tua o ina. Ta pena le whaatama soari inga. Whaatautai ngā nuu ma whioanga i aso ana mua e whaapea le talai. Whioai tautai o le nuu. Ta pena le pasina e ta pena le pauli e ta pena mea whangota. Peitai e iei lawa tangata tūpito e a ngai ei tautai e wai e ta penanga. Olona nafa lea malana matawhai oi e whau pa whangota. Ma whau mea whangota ta ua le whai mea. O i e sa ili ei tautai o le awhioanga. E le mamoe. E whai o le sa ili o mea whangota o pa whangota. A o le tau whesiri po ngā whea o le ngā taifale. E tali tonu. O le a e manu wai le whaitamasoaringa. E whapea le tala a oi na sa ili le tautai le whai mea. Nofo leo le whai mea matanga atu i le nautu. Le utu o le ato lea e tu uai ia. Mea whangota. Nasa saa leo le nautu. Ai sila iai le tautai po fea mea whangota. Whetau i malon whaiva. Mai upo le atunu. Saa whaoti le utu o le whai mea. O le whai mea le nā e manatu i tautai. Ina ia e manu whaiva. Wale au talita. O le taoto ai o le tala le tupe i tono o le maotafono o Samoa e tari tono. E mai le whai mea. La o fionga le minista o tupe, la o fionga le tautai o le malo, minista o le kapeneta, ai arsa i linga tautaia, turou. Ane lo tau soifua whaongaina. Sa saili, i le ao, saili le po. O mafua i ona ta oto il maotafono le tala whatau le tupe. E maalia i sa unoanga o le aso le nei. Maise o le aso na nafi, e whapena fo i langona o le usu ngā whonoa. Nei tu malo. Ta ua whainga whawai. O le tali tonunga fo i le nao, palau li lua. Mea mautu, mea malo losia. O le whaaftai ale nei tu malo. Whaaftai le wa fionga i le minsta o tupe, fionga le sui Palemene. Ona o leo ta oto le tala whaatau o le tupe. A o lea ua o whaatasi ma le tai yala. Mo le luma nai manuia o Samoa. Nga te tai le ala. Tai le ala ilea. Tai le ala mo le manuia o le atunu. E popola le tangata soifua. E le mautonu le tangata soifua. A o le tāua le whata oto o tai ala. Ia e toi tepa ia i malima ta ina. Ina ia tau nuu i le manuia. O le mainga tau lai o le tai ala mo le lumanai o Samoa e peilawa ina fofonga i le mauta. O se Samoa e mauaalo na whaavai le atua malana nganu. A whaangata i nā i le lona amatanga. Moni ia upo le atunu. E mamalu ale anganu o le tala lelei. Ai malu le tala lelei le anganu. Ai whai mai upo le
Whainga whaavai mo le vainga taulai. Ma waa le whaavai le atua malana nganu. Ona le tau mate lea. E mausali lo na taununga. E saonga le mu lo na taununga. E manuia lo na taununga. O le whaafitai la o whionga le. Minista tupe, tainane le whionga le minista langolango. Le ofisi silio, tupe ma le matanga aluenga. E manino lava le taoto mai o le. Li poti ale, komite o tupe whaafitai la o whionga le. Taitai fono ma le sui taitai fono ma le komite o tupe. Nino lava le taoto mai ma le vavai atu ai ale nei tu malo na na usunga fono. Wa le popo lenga le pe una utaua. E iai le whaasilinga o le tupe whaalu, ai lo le tupe maua. Ai na nginga fo i le maota, fina ngalo pe whaape whea ona, saili. Au le whaafetai, le whaape ale, li poti ale, komite o tupe, na whaamauina o lo muli taia ele nei tala o le tupe, ia whainga whaavae mo le pule a ina le leio tupe. E ala ile tau mawhai ina i to tonu o le tonu tesi ma le 5%. Whaasilinga o tupe whaalu, ai lo tupe maua. Ala wawa i ato le tu malo, ale nei tu malo, tonu tesi ma le tasi pasene, ia o lo sili ai tupe whaalu, ai lo tupe maua. O lo na winga, whaafetai o lea lava e so solo lava i whainga whaavai. Au wale pu lea le lei, o tupe, e tusa o tula fono. Matai ala. O le whaafitai. E peo na manino mai whainga whaavai. Tali atu ia fianga o le tau o le soau. E le ngata ua taoto le vai ngā tupe ina ia mawhai o na tali atu ia tu ngalunga ma toa tu ngani. Alo ua whaavanga vanga fo ima le vai ngā tupe wha leo leo. Manino. Whaafitai mo le whaato whalai. Whaafitai mo le whaato whalai. O iei ma le wha leo leo. Masani ia, si au tamā minista o tālonga, le nā turo me nei o tālonga e whai o le au tālo. A le au wha leo leo. A o lea e manino lava i le, li poti a le, komite o tupe. Wa lava matotoe le wha leo leo. Ina ne i meane, wa tutupu mai ni fea i le savalinga. Ma le wholaunga. A o lo iai fo i mawai ngā tupe wa whaanganga. Mo pulenga o le suavai, ai meisi o le marusianga wha el tise. E le ngata o le whaafetai, o le nei tu malo, ma la na usunga fono, a o le tau le mau. La o fionga le minista o tupe. Whaafetai le fionga le tamai taipule, o le whalapatupotonga o suavai. Pei ona sila fia o le nei tu malo e whanu, e ola le vai tu moti. Ona o le tofi mai le atua, ma wha manuianga le atua i le vai. E tasi se mātou nuu i ngā tai vai. No ola i le vai al malo. A o le whata noa o lo whaia lava i tonu ele o si o mātou nuu. Le mātou vai. Peita. Ele i tai o na whaso polia al mātou nuu i ngā tai vai. Anga i atu le tua oi matanga tu lou. Ta tua oi la wafionga le minista tupe. A o manatu. Na le whaia wha tua oi e tau lava o no te talo atu i ala mea. Pe atu sahai male, fina ngaro. O lea o lea ngai fono whaavai e whaau whaafitai le pae inga taruai. Lea sa whaatino se ngā ruenga fisosoani e tau whaau atu ai au teiloa. Ia ua vave o na whaile whai ngā palota o na a mata ngā ruenga lea le vai aso le ni. Au le vai aso fau le whai ngā palota. O le mea la nā le na ngatai. Ia o lo ngatai lava le tau mawhainga o le. Sua vai lea mo si o mātou nuu i ngatai vai. Ia ta talo atu. Ia, whaafitai o lea ua. Saunua mai le whionga tamai taipuli. Lea la ngai le whono whaavai. Ia e. Turou e sua ia le. Ia le. Au aratele au wā ia le. Whao ina atu o le sua vai. Ia o lea la ngawhara tātou pulenga o le sua vai. Ia male tu ina atu o mea whainga ruenga po materials. Ia wale mautinoa o le. Whao atu o le sua vai tau mafa mo si o mātou nu. Ngā tai vai.
O nuu e wha pe ona o ta ua o lo ola le sua vai tu maoti e tau ala atu le tu alalo ma le taro sanga. E moni lava o lo ola le vai tu maoti. Ia e te le se ngā ruenga e fia wha le leia mo le sua vai tau mafa. Na i o mātou nuu nei wha tonu si o mātou i tu malo. Ia o lea e te wala tu aile te talo. Tusa o le whainga wha vai lea o lo o manino ai. E wha tau tonga o le tātou tala le tupe. Ia, e mana tua ane ia, ta eo a tua, ia e meise o le nei tu malo, i le fia whaale leia, ia o lona sua vai tu maoti. Wha malo sia o nuu malala whanga, ma le puipuinga lau tele, tasi lea whainga whaavai, mata te tele, ia o lo i tono le tātou lo whaavai, ai le tātou tala whaatau o le tupe. Moli le anganga whaaftai tele, o le nei tu malo, i le whātou whāra inga ua si tia ai le tasi miliona i le 2 miliona. Ia e te whapena o na whātino ai a tina e whāloto i whali. To tonu o le i tū mālo lava ia. O lo o manino foi. Ua whāta oto ai malewai ngā tupe. Ia mai le toala whānau tulou. Se ia o atu le tolu 15 masina le matua o le tametiti. Tolu tausanga. Whaftai mo le whantou whalai. O le whaftai fo nā nei tū malo a lau whamanatu fo i sio tū malo a whafonga mai e tūsa o ta iala ma whainga whawai e whai mua le pepa whanau. O le tamai titi i au na whato aanga waa lea i le whamanu yanga lea wa whata oto mai e le tātou malo. Te iloa e le ima mawatu ia nei tausanga o whaonga aile le ola ile au nanga ile le stala o pepa whanau, ia tasi lea tō tūngā. Tasi lea lu i tau, ia o le tō teleo, o alo ma whanau, e le ngata o lo mato i tū malo, e le alo i se ata o se lao, a o Samoa ilo nao te lenga. Lea ia, whamanatu atu i seo i tū malo, i le whafonga mai, ia e ta pena le le pepa whanau, ia o na whatoa ngā waa lea, i le whamanu yanga lea le tātou malo. O au nanga le lei tau soifua maloloina, ngā onga ma le whaanga waaina o tangata mo le lumana. Whamauina le anganga whaftai le whatou whala inga. O le tu malo nei o palauli lua, o le ai e atu i ausu ngā whonoa, turou vaiane le mamalu o sui mamalu nei. Palauri tasi, palauri tolu masatu paitea, tasi lava le whale mai e anga i ai. Mātou whale mai sa tu paitea. Ia ai, o le upumon, o le tele o mai tau fia ia e mai isi o mātou i tū malo, palauri lua. Tau tala ma le whaaloalo e, o wala atu ai le talo sanga, la ua fionga i le minister so i fua malolo ina, le a foi ua maea o na soa le pule ma fionga i, sui mamalu nei o i tū malo pe o na taua. Le ala lango fono whawai, peo na watu le whawhitai. I le si itia o le se eleni mo tātou fono whawai. O leo le ala lango whatasi e fono whawai ne e toru la tina o le whalma. Peita, i ai vaenga e le o i ai le malosi tulou. Wa uma na whaile whale mo se fo mai. Peitai, i ai o mai le teiminei e lo o iei se fo mai. Mātou whailo a inga ma, nai tau se soifua o lo nafa ma le whale mai. Sa iai le fo mai nei tausanga o tuana i atu peitai o suinga ia ina ua mahea le taimi whaatapula o le fo mai sa iai ia e o mai le taimi nei ia e le e to iai se fo mai o le tatalo lea e tauto atu i tafutafo o lau fionga i le minister so i fua maloloina ia ua ale whale mai o lo anga iai ia sio mato i tū malo ia tainane fo ia Fionga i sui mamalu nei mea o lato i tū malo leo, whale o atu langa leo mua, ia malesi mea o au e lai titi. O le si vaenga o lo manino i whainga whawai o le tātou, tala le tupe, lango ina, le whaatupula ia o vaenga ma oti tau pisinisi, ma le whaalau a tereina o atina. Whaafitai mo le, whaatau whala inga. Te iloa e, nisio sui mamalu nei o fionga le fonga fitalai e fia
e ngai mata I lunga I upenga te whailangi, ai meiseo tala fōu, ia o tau sira fiali, tau mawhainga fo I o ati nae o lo tau mawhai mai ai tono sio mato I tū malo. O le soasoani fo I le ngā ruenga tau mawhai ale tātou malo, e ala I nai pisinisi ma ati nae la iti. O lo ua I le teimi nei pe a fu atu iai nei whama umaunga I le lewa o na amata le sili I ko wham pe o no tau sira fia. Ia nei tau mai lawa I le ingoa. Ia le nuu e angai mai ai. Whaalua I le masina o na ave container I whafu. O ana nafi e whatoa alu atu ai le sipusa tulou. Aine le whafonga angal maota. E whai o le talo, o le taamu, o le ufi, o le popo, o le whai Samoa, o le luau, o le esi, vai ngā umaia, tau mawhai ai atinae. A o le tatalo, ta wala atu I lau whionga le whonga whetalai, ia mo le whionga I le minista o whātoang, ia tau mawhai ngā le whai mai lawa I savai. Whai mai lawa I savai I sidi, ia o na tuu leo le awa noai, nai whai whātoanga I tono si o mātou nuu, ma tono si o mātou I tū mālo, ia e watu ai ia a tau talo ma tūlanga o fua o whae le leanga ia uale tau mawhai atu I whafu. Pei fo ona sila fia sa u ta ua fo ile ngā unga whatau pou le whatoa auru whale mai le mota sili la vai atu lou e le toi vivi ia le tuli o na vai ana ana mātou whamanatu pure organic e le ai se vai la au mai lava ilo na amatanga e o mai le taimi nei au le tatalo le na se fisoasoani al tātou malo au ale tau mawhainga o le nei ati nae. Nei wha moe, le ma o atu a iei ia vai ngā tupe o wha mtu atu I wha tupe o ati nae. Ia, e ia ilo na tului lai titi. Ia, e eisi na fisoasoani al tātou malo e au noma se tului ma le le toi tutongi. Ia, na ta oto atu I au tafa o lau whionga le minista. Ia, e meise o le tau le sau mai si o mātou I tū malo a ngai mai le waa. Ia, a lela tau mawhai na isi koste whapenao na fia I tono o tātou motu nei ma le anga I atu I tū mua oi I atu nuu mamao I New Zealand. E ia le... Toi 5 minuter sui, toi 5 minuter sui o lo sauna. Nau tainga e, whaftai lau whionga le whongwhitalai. E le nau tainga ia e a maea ia New Zealand pe a soro lele ia o le a whaalau tele atu ia mo isi o tātou o tunu o lo lalam pa au I Australia. E alo whangia I le atua ia nei tau mawhainga. O le iso vaenga e peona, tate tau au ngatae e tau avatu vaenga le tau tālonga o na e peona silafia ia o le alawa e tui tua o sio tamā minista, tūlanga o tālonga ia ai peye. Manai ale whamanatu o lau o whionga le whonga le whono. Nei te ua fia whai eiso tamanatu I lesi whai taunga o le tātou tūla whono. Ia o no tia la uro tamā loa o le mātunu. Le lava le avatu I luma mea I le whaafonga la o whionga le whonga whetalai ia I tono le I tū malo ia tasi nei tū malo tāle ni e peio I tū malo uma o le tātou o tunu ia o le toa tū ngā o lo iai ia na o le tasi lava le malai o lo whaatino ai tālonga I le taimi nei o le malai si o mātou tūlanga lua si o mātou nu I ngāta I vai ia ele ngata o le lakapi liki o awheleti a nei tamiti a onga primary school ia o lo iai nei tūlanga o lo fia whaleleia ia awale tau mawhaina ia maru puipuia ia mai se foi o le sao o nuu mai tū malo ia lea foi wha mua al tātou whainga malo I pei ona iai nei ia te loa ona o leua anga I maiwa lata le taimi pei ona sao noa lau a whionga le whonga le whono iai nei vaenga ia ilo na hawa o te tele pei lawa ina tauna whailo atu I tū Ia, Maria Fenor sui o lo sau noa se I whai fo sinau malo o longa te isi. Lo tūlai mari tai o le malo tu atu lewa noa lau whionga le panmia. Sa manatu lava e le whalawelawe o na o le tele o I tūtā ua o lo o awa I mai e sui mamalu ai mai tau atu o le la whai. Ui, au whionga le whangstalai, o se tasiri nei I tū malo o lo ta oto ai le tamau a inga tele o Samoa. I whamaniwanga tau suawai. Ma e taua na tiro toa I ele tatou malo o tūlanga lea.
O le tūmalo sui mamalu ia fiu. O lo ta oto ai puna vai te tele. Tonu sa la fai. E le te tau o na tau mua alo i eile va ai le malo le taimire nei. O na leo tātou wa ngai nei le tūlanga o le whao ngaina o le malosi whafowina. I tūlanga o lo wa tutupu mai i le lalolangi. Tau o le suau, ma le tātou tilo i mea e mawhai o na ngaosi o tātou lima. Mo le rumanai. Ma le tau ngofie ma na ngawhatau lima ina. Wa langona le nganga whaftai le sangisangi o le saunoa ngā le sui o na vaitau mawha. Vaitu maoti ia mawai e ta oto i to tonu o le tūmalo lea. A o tātou tala noa le taimire nei. E piliona ma tiliona lita o le vai. O la tafe le sami. A o tātou tala noa le taimire nei. E piliona ma tiliona lita o le vai. O la alu le sami. Ma ele ai ma se tamau a inga tasi e le tūmalo o maua mai ai. Ai tūmalo i e lua o fiu mai o lupo. O la tau ma mawhau mai le atu whasale le anga ato le awha savai. A la ta oto puna vaine i le ai ma se me tasi o whaia i ai. O le nawinga la e te tau o na sirisira to toa i ai le malo si anga whael tise ma le swa vai le tātou swa i le mea e te tau na whai. Le whaafonga mai e ulo mtanga luenga e te tau o na tiro seriously inspect le tūlanga lea wa o iei tala noanga. Langa e le toi umal mene nei. E te tau o na tātou vai masirisila i le tūlou lava. Langa o se mata upu maa le ale wa. Fia tau mawhainga le malo e le maali lia le tu malo le whaonga ino le swa vai lea. E ala i yafi mo li e whaonga i le swa vai. Te talo atu i lau whionga sui mamadu. Ma nei e i o lau whamamala manga le te sao no le mauta. E a mata lo na whapulapula le tato i tu malo. Le tu langa maa le ale le wa iai Samoa. Ma le mana o mianga o le swa vai. Ai manuia ai lo i tu malo. O lau whaololo maau le ngā lau whionga i le sui mamadu. E le ngata i lea. A pena fol tūlanga le ua whaftai atu lawa li tūmalo palauli. I o lupo. I le tūlanga o le whaatana ina o lou sua vai tau mawha. E whainu mai le whaasana le anga atoa e tau le numele limi. E wo mana whali tātou tala e tau na whaise whamanianga mo li tūmalo. Aisea, o la e mau waitu pele malo malimtanga luenga o waitau mawha. Ma e te tau o na whaifo i le aua, le whaatupu tele ina i pea, le ati ina eina o meta o tupa commercial level enterprises. I te tonu o tātou whono whaavai. Ina i whaatupu tele ina i fo i le ati ina eina o te tonu i tu malo. Le vau e ta ua le siri eco farm ioe, wau vai malo fia tele le tūlanga lea. Whaaftai fo i alo mo whanau o le tu malo. Wau vai u whaaturfo lo whaapito i New Zealand. E la lango i le tātou Export Authority i le tau whiula nei. A le wā mata. O le tatalo, awane i o tau whiu. Tatala le wanoa lewa tatala le tātou Export Authority. Luas full miliona lewa ngā i le Development Bank. E promota i la tau e ave o loa mua tunu i whafo. Anga i tonua i nā e la lango whaatasi i whamoe moe lea. Ma se whaataita inga le leifo i le. A whapeo le ma whai o na whai. E re nei alo le atunu u malitu malo le. Me whai o mana whai tātou lima so tasi. Tau fu le tu malo malana export division. E ave ia olo al tau tu malo ma wai tupe le lalo langi o Samoa lai whafo le whaatali mai. Fia tau mawhai tāmu, fia tau mawhai ufi, fia tau mawhai talo, fia tau mawhai umai me uma. Amerika atoa na altangi sa mai. Australia atoa, New Zealand atoa, lai tangu sa mai. Aya, ele o lava a tātou meo au inatu i whafa. Ala barol to tau whai tātou wai se selenga, ma me uma ma le whaatupu te leino le tau mawha le atunu. A me whaasiri. Ia o te loa lea e ta oto i elisanga tonu le sao noanga sui mamadu. Anau le nganga o le omuri atu whaololo ma au wa penal sui, tātou sua vai. Tala noa malama le malo, maleitu malo, manuia leitu malo. Ia mga whatau li maina le malo, meo lo fuafua, walu mana i manuia, mo sa vai atoa, marangang whalalo.
Malo saunoa lo fionga te tai malo. Ia, whau mai ale saunoa matango fie, na fionga minsta langolango. Tai lo fionga Lau li lua. Fonga fitalai, mula vanoi, whaua waina i motunga afa. Ia whaftai fo i lo fionga ili, tai o le malo. Ia mo le tua lalo male, whamanatu ele tali ese atu. Moni le saunoanga, ia fo e mai ale, fionga le tai o le tua ngai male lai tu. Ia sa, e le whato whala inga i tausanga i tele o tuanai. Ia e peia o anava tau ave, mai se fo i o upo whai matua e masani e ila o fionga le tai. Ia au lai whafonga mai se o i tu malo. Ia e maua manatu o le whairoa. Ele e fo ise nu e popea. Ia e tongo lava malama o nu. Ia e ta oto mai le whanonga o la o fionga le tai o le malo. Le ua whafonga fo i le mauta e mai se o le whafonga mai se o mato i tu malo. Ia mato te tari tonu lava. Ia e eile lao le leile e lumanai. Ua uto e manatua lava o na ole na afe iai ele. Sa noanga le fionga le tai o le malo ua pa uatu ia te au. Ta walatu i la fionga le fonga fatalai le minista o whatoanga. E pio na uta ua le piwa o keni lono winga e wha moe lava i le manpower le ngā ruenga. Ia o le tatalo pe le imae o tai mae o na tu whatasi whainga whawai a wale wha o ngā ina o tātou masini fo ia i ngā utai nuu. Ia e wha moatu sina masini sa vai e. Ono se furu lau whainga ruenga. Te minei o lo maua e fo i ngā ruenga le nuu a meisio nisio le tu malo ia e tau fisosoani iai nei. La enga ia nei atinae. Hau fionga le fonga whetarai. E mo sevelo. Ia, o le manatu o leo tūlai mai le fionga le minsta o whatoanga whainga whaiva, ia, tūlai mai e sauno. Aftai mo le hawanoa. Le seanga ngai whawelawe saunoanga matano fiari. Matango fiari. Fionga le sui mamat. Paude o ngā leo wā whian ngi mkanga ruenga i lang saunoanga. Sai ma se soangi ngi mkanga ruenga. Ia awa fo i le whakoanga pe o ngakasanga inga. Ia o le sila fia i lawa fionga. Kuranga wa e ka kumasingi. Ia o lo kam whainawa se whainga whawai. Ia awa lava le kam whaile inga ia fuafua le leili whaonga inga o masingi. Ia ai mai se fui i le anga i luma whakavalenga. Ia awa le ukuinga i o masingi man whaonga anga. Ia lo kaimingei. Ia lo whakakia ia whainga whawai. Ia awa le koe kiki lava o aku i le kaungunga. O ngā whasafua la ia lea o le whaongaanga o kako masingi. Ia molingi kaimi, ia e waku fo i le kua lalo i lawa fionga. Ia o ngā leo o mangingo mai. O le a kongu lava. Le mea lo anga i ei, le saunganga lau fionga sui malu. I le sosoangi lea anga i le kapinga o le container alo i kumalo po le lau pisingis. Ia wale au inga kui fafo. O le kaimingei, ia pe o saungoa le kaikai o le kungu. Le fionga le panmia ea a faila wa whakupula ia po wa kere mea maka le kumaro lava ia e ma faila wa on kapenga le kumaro langa ia container ia aware a winga ki fafo ia e mwhaifoenga sosoangi le kanga ruenga ia pe a faila wa le aingi exporters e lako ke a winga kuia ia fuo whaile leanga ia aware fonga ka umawhale malo le akungu o lo alalam papa au ia ku i fafo o kulanga nga lenga apare ka ko fainga malo ia pe fai o le lavangisi e a winga ku ia fu fale le ia wa ia de karia ku manga onga ala fai fako anga ia e fafkai ia o le mawa foi ia o lo ia i foi le ka ko kampangi o lo so angi foi ia awale a winga ko fu fale le anga ia pe o se karia ku le la sawang ia maria kede kako fonga ngefia Ia, malo whaftai, masalo lewa tani mamla matu le fionga le minsta whatanga whainga whaivanisi vaenga nasa ia le lau. Ia, e whai mai o umalu taimi. Aftai lau fionga le fonga whatarai whaftai fo i lau fionga le minsta. Manino lava ia le saunoanga pau lava leo si tataloi si utama minsta vaene lau fionga ia whamaruru atu i lau fionga le fonga whatarai ia i lau osaka pisingisi a o le tūlanga fo i lea e o tiutea leo tātou o whaipule a ia i lava na iati na i tono i tū malo ia tātou te o lava i tū i tua i la lango ia e me se fo i ole tau mawhai ni au wala i mawhaiona
so sani ai tasi ale si vai ngale la no si matu tu malo fa mo mo lo fionga fonga fitalai e matu nu e tu auta ia e fenga tala access fo ile i tu langa ile internet ia me se fo le coverage le connectivity ta wala tu ile fionga ile fonga fitalai ile fionga minsta so ta inga ia o auta luano o le yolas tv matu fa le tu lo tala monia le la fa fonga le tua e ta mo fai ta fitu una i fo ile le antena ia ai lo maua lava ia au te lo le wa yeisina o le na le la muta to le titi to transformation ia o le la tau po le te o te le vaveta to ine ia ai tuai mai ia se o mato i tu malo ia o te lo wa lava ia nai vaenga ia e mori atu i lumo fionga le minista tu pe mai se ia fionga i minista tai nanele a wale fa fonga mai ia se o mato i tu malo ia le te va ai tu lava e tilo mai se o tamai le ngoma tua ia ale ia o fionga le minsta o puna o fal natura e a mata tu ai papa i pule e tau ngata i vai na i mato nu tala fatai ia e a fia lava i sami a tu langa ia tu e tu titi lava o mai le awala ia tu langa i le a fia ia o te talo atu fa to fala inga le tau le mau na fiso soani a wanai talingalu ia awale saunga le muo le tu malo atai le mas mato fam talanga la fionga fonga fono ia mato waso vai fala lanu fa malu luatu ya fo ise fa fonga ise tala ma se lewe le tau tamali ia pele usta ia fo le tawa va me ina la fionga ia o le fono o tu sa o taimi ia mato aso vai fala lanu te tonu lava ia o tau mafai lava na ia va no wa wa fa fonga mai o le tu malo e mai so faiva na Tofi ai o mai le maota ia o le ala lea fa sola inu ele tangata o no foi ia afe mai manu a walta wa va me ina o le fono usua Samoa ia na le fa mata fia wa o le tai tai taliva ia o to upua para ulilua ia o alofa na o alofa nei mal fa alo fa ftai ma ro fa tai fa tu so le sa no anga mata ngo fia lo fionga de minsta lango talonga ia alanga o fa fierta tu tunu ia o lo mawala vale avanoa mawala avanoa ni se foi sui e fie sa no tu sol tal fata tu pia le mata watu ia o le tu lai mai le sui o sa nganga no mertasi ia sa no wa avanoa mo tu sol tal fata tu Aftai la fiongale. Fon vetalai. Mona avanoa. Tu la e foi. Ia mole ava tele ia e fai se tala. Ia wale tala fatawole au tuol tupele le tau sanga lua felu ono ia anga ile lua felu fitu ia le foi ala se tala la fionga le fonga vitalai ia e foi ona pena ona fa poi li a wale pau le motonei fa tala fatu ia atala fatu la fionga le fonga vitalai me se le la tala na atoa le fiumai le fionga le Palemene sui Palemene mo lana kabineta me se sui a minsta ia la toa fionga ia le loloa ona maave ese fionga le tamatai sui fonga fitalai ia le ngata lea ia o le pau o le malu o wafo i le afio ia o whaululunga ia o Mutanga luenga le tātou malo ia ma whala po te putonga tu maoti. E tau tala fo i maleawa, ele fo i tala na atoa, ele fio atu, ele fio ngani. Ele taitai o le tuangai, ia, maisel sui taitai, ia, mamato neito o la iti. La fo i tu o wale, fio safa pito, ia, malona au wa. Aloa fo i la o maua, manatu fo i leo o tātou taunu le tau fiafi. Ia o ngā luenga whai wa le tātou whanausu, mai lava le tai au, ia o whapenāna papa beloa o wā, ia le tala whai te tau o tātou tupe o whapenāna le poi, ia le nei tūla le aso, ia le whai le tala lawa fionga, ia au whana o le tāpoinga, ia wā pa ia wha le malo, pa ia wha le tala le lei, ia pa ia fa le atunu e mana foi ia o le o mai ona bailango nisi foi to au le atunu fa pena no mo no sa no ia me se la ofionga fontalai pe no sa no ia o le a fa pena no le o se tala o yo le ia
e tapuainga ia tapua mai wa pa ainga mala tu tama mainga ia no songa tu mo pule ainga tai mal va fonti ia apena foi le lai tu wa so mal vai fanua ia mal fainga malo tuila mamanua ia o tu la ia mal ava tele mal falo alo lo fionga fonga talai sile vivo lo fionga ia o le nei tu ia o matou o le tuagai ia gaia le malo haolo i tala faatau outua le tupe ia e matou te saʻiliili a ma matou ia e le tusi lautele lenei faitau su e luma su e tua su e loo gatotonu e na matou mai tautuuina uma mea uma o le a sa matou motu gaafa e fesoasoani ai ia e le faalauteleina ua o le tala le atunu ia e poto hale tautai e fo le taimi e le mafai e tatai le ia i lona sa ia e le mafai foi ona auau ma atoatoa ia pulu faagota ia faapena ona tapena ui o lea ia o se taumafaiga ia a lenei foi usugafono sa gagatasi faapena ona fesoasoani foʻi ni mataupu i la matou maitau ia e le tuagai e ua foi nei tetena i outou finagalo se matou faamatalaga o le tatou sa e faitele nei faapena ona manuia Samoa ia mo le agaluma ia o laʻula maitau e iai nai vaega e tatau foi ona o i ai se faamatalaga ma saʻu foʻi maitau i le tala o le tupe faafetai tai lau feoga le tamaitai minista mo le tapenaina o lenei tala o le tupe le faigofia galuega ia e maisi o lou ovaa paia le tamaitai o le faaululuga o le ofisa o tupe ia ma lona ovaa e sa pena ona fitaʻituga ia ma gapatia ia ua le tapenaina o lenei tala e lē faigofia le galuega oi o lea ia e iai a foʻi ia na ia matou foʻi tuʻalalo ma matou foʻi fautuaga ia ua ala matou maitau o lau maitau le i le tala o le tupe matagaluega taʻitasi ua tele ina faaitiitia ia tupe mo auaunaga ia e le gata nei mautu ma mausali le matagaluega ai ia oo la latou auaunaga ia i tagata lautele o sio tatou atunuu salo le a ou lē talanoa i le aotelega lauafioga i le fogatalai ae atonu o mea taʻitasi ia ona ola i ai se tala nei ou lē paʻi ai le taimi lenei ia ona faapena le ona noatia ai se taimi o te talanoa ai ia ua mea taʻitasi foʻi tagaluega na o nai ma tagaluega ia ua maitauina ia ua tuuitiitia ma se lava lea foʻi sa faapena ona o i ai saunoaga nisi foi o toʻotoʻo o le maota ia i tupe o faapena ona faaitiitia taipei o le tagaluega o sisiomaga tagaluega o le soifua malōlōina a maitau o le tasi lenei o matagaluega petosili ona tāua i totonu o sio tatou atunuu e ave uma i ai ma ave i ai le tele o le tatou tamao aiga me ia faapena ona ola soifua malōlōina i o tatou tagata ma le paia i tupu mai e o sio tatou atunuu peitaʻi o laʻula maitau e iai ia vaega e o faisi teletele pe afua i le mela o loo faapena ona faatiitia mai ua ave esea ma leai faapena ona ausia ai ia tala o tupe foʻi e pe ona mavae atu le 2.25 2.5 ia le mea lea ia tuatu inā atona i se taimi ona tali mai lea o le afioga ia faamamalama e pe foi ona maitau i nisi o toʻotoʻo na fesiligia ia o lauaʻu foi lenā maitau ia po le ale mafuaga ua tele lenei tupe ua faapena ona vesi ia mo auaunaga e faapena foi na le ofisa o aʻoga i lau foi lea maitau atu se silsilana i ai pe o le a le mafuaga a mesa i o personnel ma operation ua o auaunaga ia tau ai ona faapena ona faataunuina i se aovala e oo ai le feʻau a mise lava o tatou aʻoga taʻitasi
ia mawhai ona whaasopolia, ia e pewe ona iai KPIs, mea whapena o matanga luenga taitasi. Ia wale whatanu wina. O lea, ia, tati atu ia o tō whionga i minister. I le tūlanga atonu se temi o na whapena leo na tali. Ia mau mai se whamala mna maanga. Ia, i le tūlanga. Whio a se tala i le tanga luenga pol whala tonga leo le APC. Nafta ia i le aso foi lua wa tuana i sasa noai le whionga le. Il te tai on malo polo whionga le li pale mia. Ele tūlanga pe on tato mai tawina le pe so o le pawa. Ia ma whapena ona a fia ilo tato watunu ele ngata. Ia o whala potonga o company. Ia ame se foi o ainga te tasi. O io leo mai tawina ma o whapena ona sao noa le whionga le li pale mia. E whātato wa fititele. E o whapena ona whātama ia ma ua whalitonu. O lau mai tau iai, o le whale. Ele o se tamai se leni e anuai. O se tupe tele ale tato malo. E alu ai le whato tonga ina. E lau tato mai tau na usa no le whionga le li palmia. Se lau miliona. Lea u whapena o na whamutu. E fua. E amo le whalapu tonga. E nei e whapena o na tau mawhai. E toi fu ia il whawhitauti. Awa tupu mai lo manatu. O le hale mafuanga na lai o na o le tula. A o ai e lai a pol i le tulanga o tato wo iai. Le o tato mai tawina le vo sao no le whionga le li pale. E se fululua e tato wafi o lo o whapena o na au mai e fisoso ani le tato whawhitauti. E am whape mai e lima se la wafi le tupe alu ai. Ia i le rentinga o nei foi afi moli o lo tau mwhai ai. Ai se i whai se fuafuanga. Ma fuafo le whawhitauli. Ia fitele o lo o whapena o ta oto i fianga. O le fesili la o so mai a tiao. I lo mawhawhau. O ai le tangata i tau ona pa utonu, i ai le whale tonu lea. Mau e whamamonga, ma tala le tanga luenga. O uma ona whai ala tō fuafuanga ina e whapena ona ripe afi. Ai le io o le taimi e whale tonu ai. Peta. Ia, ua fitu nai fuafuanga tau tupe. O le ngā whatia le whalapoto. O le ngā whatia le whalapoto. Ai sea, peta. Ia, o te tali tonu e eile. E eile whono whapito. E eile whono whawai. E eile port. Ale i PC. Lau whionga li. Ele minister fito i tonu mal tātou i PC. Pe ma fai ona, fai se suenga. Se sa ili, se investigation. Po le ale mea ua tātou o i le tūlanga. O te vai rupeina le saunoanga le sui mamalu, sa nganga tasi, taluai ona o tātou o tonu mai fori tātou malo longa le fiafi. Me le a whawau saunoanga pe a tātou taliu bai malo longa le fiafi. Ua tāpena ina le taringa sua o le fiafi le tina, i le maota le tofilau e ti ale sana mo le mamalu o le Palemene. O le whasisilanga lea, o te whasisila atu o whatatia ese, tau o manga le whono au whaitu la whono, o lana malo longa o le fiafi.
Mau te whasisilatu atoe a matelia nei tau romanga al fono au whaitula fono. Tari tonu wa maua se whasiringa malo se ala tari ngā sua sa alo tiel pai o Palemene, malo tātou mau tari malo longa. Whaftai le tuela na foai, whamalo foi le ono sai pai o Palemene. E whatati ese tau romanga al fono au whaitula fono mo le malo longa o le afiafi. O lo sau nuor sus fono sa nganga tas. Tulai mai sui mamalu e whawau lau sau noanga. Ia, whaftai atu I lau whionga whonga whitalai. Ia, mana tu fo nei tū la o leo mai ona palau au taringa o sua pai o nota. Me sau tō whionga. Ia, e pe ona sau noa. Ia, wa fo whasinga malusi. Ia, e whawa wainga ruenga. Ia, po Fonotaga. Ai tula ia foi ma le ava tele ia au se tala ale o toi umi fo e pe le nganga le ala o fengo fong fitalai mai tawina male mal to ale tulanga pe ona ia mai le o se tala fai vane ai ia pe a fua o tala no ai le tato o tunu ili to tele ia mawhaari e fwy o lato finangalo ele ngata o penga ta whailangi. Tonu a whioanga. Ia, ili meo o tūlai mai. A leo o tali mau tinoa ma whape mai le whionga le. Le li Palemene. Ia, o whale tonu o tate afi. O afi te tele ia le salo o fo ia iniso le. O le mautani. Ia. E la popoa mai e leo ni tama yasi. O afi sa whaatau, ma whaanganga le lei I me whapena, o na aua ne tūlai mai. Se whaafitauli, ia e peo le pawa, e peo na tātou mai tauina. O ia lea, o ia naunaunga. Ia o ia ne I tātia e pe whoringa mai, e le aise me whaia iai. Ia o te tali tonu fo i o nai nāle, le utar whai mea la o whionga le peri Palemene. E te tau na whai se suenga. Ia masa ili. O le a tonu le mea wala, o na mafua. O le tala leo o mai, ia ma suenga foi. Ia o na wafale tonu le tau se leni pela o na ale IPC. Alan mafuanga. Awa, e ele pule whatonu. Komiti whafue. Ia. O le ala foi le ala o whionga whongwitalai nā lai o na tu e se ina ma le to i se minista e whapena o na tai fono te tonu whalapu te tonga nei, ai sea. Ia wane I ofi tu I le to ina polkiki, ia po le nganga foi leo le pulpuli tutu le minista. A tu I le komiti whafoi. Ia ele la to tai fono, ia mo le poha. Le asa lato fautuanga e ave le minista. Ia na o mai le kabineta. E te ianena, o le ala le mafuanga. Pele a fietasi. Lua. Tolu, o le wafa. Ia, o lona winga. O te le a whain. Ai a fua I se leni o alua. E leni tama I tupe ia tātou te talanoa. O miliona ma miliona lea tātou te talanoa. Ia peo na sau noa le whionga le li Palemene. Se lau miliona le whaanga. Wala le whatino ino ia tula. Ina ia whapena o na mu awa a whape whale tonu afi. Whale tonu le pisi. Lona winga. O te lele a whaina su tātou atunu. Le ola le pawa. Te lele a whaina. Whale tonu ai marwhalma. Ia pole. Soi fo malonoi. O tātou wa o onga. Le lava tātou te mai tau e ui. O leo o tātou mai tauina, ia fōringa vai e ui na pē lisi taimi maula lisi taimi. Ia ai whawhetai o lea tātou te. Le winga leo o tala noa I le nea fiasi. E te tau o na whaise suenga, la wa whionga le li Palemene. Ia mamai se tali mota, le are mafuanga. Au ai te tau o na laia pō le mele nei. Au ale ne te mai tupi. Ia, o le whamataranga lea.
Ono o mai lea I le tātou wa e pe ona sau no fo le fionga le Palemene. Heo fo fitalai. Ia o e whaula vea le taitai malolo o fionga sui mamako lo sa noa. Tua tu leva noa lo fionga le Palemene. La se sa no nga le malu mai le. Mata uputa ua lea wa angina le mota. O le tātou puloketi nei o le afi mo li I fiang. Sa fatino ina le lua fe sufa. Lua fe sufa. Mai le la loifo o le lima suru la lata le ono suru miliona tala Samoa. Lona tau atoa na whai ai. Lusu lua montupu miliona tala Amerika. A moi moi fatu ina afi nei wha. E matua la lango lava I le suinga mai o taunga manono. E anga I tai fianga le mea I tatau ai ona. Whai le wha moe moe nei e leto e wha le tonu le tatou e le tisi. Mo le si tolu sfuru, tolu sfuru lima tau sango. Ma fuanga na whai e le whainga ma lo tuana I atu. Le poloketi lea. E la lata le ono sfuru miliona ta la Samoa pe a uma na whai uma mela iai. Peitai, o wha le tonu afi, a le whatoa sifuru tau sana. E la le nai tā ua te le sa unua ngana u fionga ni sui mamano. O le ale mafua anga ua le o ai afi, I le tolu se furu, le tolu su lima tau sanga, na fua ai le tūlanga o le value o le project, e ia tau no o iei. A tau tō manatu I le nofo ingale na umanei, I le whatoa ofi mai o le whāsti tutonu. E a mata lona tutupu le peso o le pawa. O na wā mata, o na iloa. O wha le tonu afi. A salwa matalanga nā mai. Ua le servicing afi tūlanga masan. O le whesili la le fionga sui mamalu ma le whaafonga ka beneta. O ai I la tau e whai le tonu e service afi. O ai. E tau o atu le kapeneta, pe tau o atu le malopo le Palemene, e whai le mele. O le tari nā mai, wha mai wale se tope. O le whamatalanga na no o mai lava muni muni. Ai wha mele tala, o na walu umar tupe lusu pasene le na whai el fast. E o whai lusu pasene discount ngata. Ia, le whaafonga le tunu. O momo tangata mata alia sau whawhai le port, ma le pūlenga I le nātai. E tau na whape me le malo. O le mele leu manao mia. O mātou leu whawhea. O le tūlanga le leu a iei e manao mia so sani le malo. Mal mena sa tau na whai. Peitai, e lei whaia. E lei umare no fo inga lea le fionga o le sa sau whai. E le minista o ngaluenga te tele le malo. Ia honorable fiti vai. O whaila na maulea. Whai se commission of inquiry. E winga na taupu lea. E te sauno tonu mai ala o fionga lo au. I le mato taunu mai te tonu le temini ua o te lerva vitauti. Taunu mai no fo inga ne lua felu fulima. O tato ua o tūlanga ua power crisis le tunu. Ai o te whawhetai le pūlenga ma le tau mawhainga le teimi lea. Whai se awa la vave. La se awa le fo ia le whawhetau. Lena mafu ai o na mailo afi stand pai ele na mai nes fulua montupu. Le I fulo so isi ele ta mai fianga isi. Oina se I tau toi whai le tonga fiti. E ia maua pēa le sapalai le tise le tunu. A se tau tonga fiti afi e. Toru whale ta. Te milan nei o lo ngā lulue pēa le mata ngā luenga. E toi overhaul mafine. Ngā ufa solo. O tata wafi ana uta ua lau tau talanga I le aso mua. Ioe, e lima se lau wafi, I le masina. Le haya e tatou temine. Ma o le amonga na la hemo le ipisi. O le nuinga a whaita te amata tu nei ia te sema o tau sanga lentene. E tau ia te sema o tau sanga lentene. Se furu roa masina, lima se lau wafi. E ona miliona le tatou tupele e aru I lisingo wafi. Ai ona ua paula o le awala. E mawai le tise, e le to motu. Le la tātou te survive nei le temini nei, ia filisi ia wa mai, e tau na wha solo ngā luenga le IPC temini nei.
Tala tonu ole na alfa mo o tupe le o tapena le malo. Langa ile ngata I na ofi. Wa mana mali poti le pulenga, mala fenga luenga. O lo ngā lue puno wa ile ao mal po o mal temiri ni. Lai overhaul af ye fa. O le fa mo I tai fo te se ma wola af ye lua. Ona mafai lo lea. Ona ola tatou. Ato e ave afia tatou te lisi el temiri ni. Ato e tamu fai loisi af ye lua. Ina e to foi le malo si anga fa el tisi. Ile mesa tatou iei momo. Ma tatou wo e lo e le to isi fa fi tau le to e tupu mai. Ai le tau mua alo le malo io e te le fa fi tau li le fale tonu le pawa. Ono mea ia le ua u whamtalatu le temiri nei. Ma ele na afi foi. I fa fonga le mota. O laina uma nei na fai mai ai le kone tinga wa fi anga I fulo sou. Ma fulo sou ana I taunga manona. Fale tonu fo. Laina malo losi uma ia na fai e anga I mele sapa lainga ole. E le tise mai fi anga I fulo sou. Ma fulo sou I taunga manona. E leo lai titi la ngā ruenga, lai whea ngai malimtanga ruenga. A sau tōwa e tu istemi u whae tete le elinga le eli na masini a eli lima. Aisa, e malo losi voltage la I lalo. O wai anei le na moi vai moso. Uri muni nei a fo le na pe ai I ele. Le wha moe moe, ai... O le sau noanga la ua fionga iskomisu su e. E te tau na whai. Ai le o manatu le malo le temiri nei. Se I mai a uma le mele tuli le temiri nei. O la mele tuli le temiri nei. Ia uni to e motu le tise. Ma ia whaila se I uma fi wa lai wha solo le overhauling o fi e lua le temiri nei. Se ia mai uma la le tau au whai o le tatou. Me o tatou o I e wha le tonu afi. Ia ma le tūlanga sa ta tau na iei se tonu e le te tau ina tupu le mele te atunga lue. Ia tatou tu whatasi ro le te tau. Someone has to be responsible. I tūlanga lea. Langa foi o le mea lava lea. Ai whaafonga foi lo au o lo au pese a le whai le tunu. Wa lava na taimi. Se ta ulo mea le malo. Me whai tele le po pole e se. Anga ua ngā leanga. E o tō vai tūla I le tatou whai ngā malo. E li o le tūlanga lea. Pui o aseta ai. O tatou aseta. O mea le malo e tauna pui whatasi. Au te whaftailo o nganga tuli a pū. I le tūlanga Commission of Inquiry. E whai. Ai se ma e ale le fa mua o le nga yo iai le ao me le po fe solai ma le matanga le ma e batu e foi la fa stai ele ta ngo fier nga le nga la fa ta wo iai wo walu iai mo ba ai ta ele fa ngo fi o le tise it's a dangerous work pe le emol mata spaka oki ngak ala la ve ele u fa lai au tulturi a pu a fa o se fa sao nei a se ilo muri le mele te sao no mai ia na manino lo le mato le vai ia po I tonu ra na mafu ai le mele o tupu ia se fa mam la manga le la ufionga di fai pule Maro whaftai rau whionga te te en malo, ia masalo leo wamba mai rau whionga sui mamalu, vaenga sa o ieli sa unoanga. Ia tulai mai e wha uma sa unoanga, i leo tō mbavu lau tein. Ia, whaftai rau whionga whangwhitalai, ia whaftai fwoi rau whionga le, rai Palemene. Tala fwoi le tūlanga e pe ona iai, e popolenga, ma le atu ngalunga. Ui o lea, ia, tati atu, nai nā le whai mea. Tonu se taimo I luma, ia, uma Fonotaga tala fwoi ma, ia, ma maisi tala, ia, po ai tonu, and who is liable on this? E leo ni tupe as tangata stotasi. O tupe al tato o tunu. Halu mau, talu la, e tūlanga leo whataman. Eo, mele nā leo no whai atu. Nā vese minister, e whai a komiti whafoi eo. Eo, ina ia whai la tau le tonu, whai la tau le whai unga. Ea, le whapena leo na pasi mai kapenita ma le minister. O mai se whamatalanga la wafionga le whangwhitalai. Le tatou va, le vau pisa I le atunu. Le va ana o mai, pai inga tua na yatu. O feo I le va. O a mai le va. O taunu mai le va. Ia, o le fisili le na. Le fu ina tala le fionga le Palemene. Ia, a tondo le na.
Malama foi le atunu ma wa fa pena foi no. Longo tala le atunu le tulanga le va. Tile foi ya tato se le ni nalwa. 2 milioni al ta. E leo se tu pela titi. L'al mele tula. Tato te lo va ai le va. A wa fo ni ngalva. Na o tala le wo mai. Tala ese dire tal tonu fo ia. Fa me va ai le fa ni savali na lu san. Io, olona winga fa titi me le va ai no morisi va. Fa to a o mai le isamu. Ai a o mai le isamu. E tau na lu san. Io, wa le ina tato vai tafi. Ea, o ai e fesilingi ai le. O komiti fa fo. Tupu mai e le atunu o lo fa pena ngalu lu e. Le ala lato fai unga na fai. Ale ale mena o le lato fai unga fa tau le va. E la o tutu o le va. Walu le milionea ma le tupi. Ai tutu e le va. Ale no fo tu tato ini. O le ase fainga la wafionga le li Palemene. O fai e le tulanga. O tupi al tato o tunu. Tupi al tato o tunu. O le afu al tato o tunu. 2 miliona e leo se tupi le titi. Io. Me lea io te talo atu. Io. E te tau foi ona fai se commission of inquiry. I le tato va. Wow, le langa le io ma. I tu tono lau ele ele. Ia malo ngasa mi samo. O le tato va lele. Ia fa fitai lo fionga le vo malama i. Ia ngalo foi lau sa noanga. Ia e tu sai ma tato va lele. Io e. O se atina tau. Ele ngata o le va lele. Ia o le flag carrier. O le ave fua. Al tato malo. E uia na tato maatitiva mo le tango lima. Se a lele are va lele va ia tu ia Samoa. E oi na fo ia ta o tu e le atu no ta o Samoa. E o le tato flag carrier. Al mele o tupu. O le se va lele. E toi titia o mele va lele. Ai tau filo al pa ia ingale no. Ia o lewa sa no le fionga le Palemene. E ala fo ia na sa a salala. E lua tato vale le ia le au mai. Wo vai ia tato vale le wo mona va. E lunga le mo le meole. O penga ta fai lang ia ai fo ni moni ai e po ni me va pena po ni AI. Ia o tu ia tanga le mana ia o atole vale. Ia talusia To e 5 minuti le sui lo sa no. Ina ia fa pena ona. Tau no ule miti. Tato ngalu e fatasi wa o se me o ngasio tato tuno. E fa tai e la o fionga le Palemene lo tutele. Le ngata le tasi vale. Ai lu. Ana fa pea la e sau mal tato vale le ana tau fito ya. Awa o le tele vo io tato se le ni alu ai. Ile toi fa fo ino vale. Pai tau miliona. Eo, tu pena alu ai le toi fafo ino le vane. Ai ana pela lai ni, sauma le lua, eo tolu tatoa. Ea wa aila na matang o fi. O io lea, ea, tati atu ila o fion. Tatu. Fiona Fonotaga. Ia o lo tu la imari tai o malo, ia tu atu le kono lo fionga Palemene. E nga le tau o mtau. La ngom tau pu e matua fesiri ngia ele atunu u temiri nei. Aftai atu sui mamalu. Ongonga. Ongonga le tau o ia mama lama Samoa. O le vaa lea e te sau noa ie. Ova malua su miliona. Al tau o le vaa ele atua se 3 miliona. I tau nu mai o le whainga malo i tonu luafelu sulima. To e tiro le lei ai. Whainga wha vai na laina whail vaa lea. Ma va ai ina wa mai ia li poti ma motu. O lea umale vaa. Tasi almenti tiro i ai le fionga i le. Tui Palemene atu e lupe. Pe wha mata e tala whea ngai e whainga vaa vai. Ma le sefe o le vaa lea. Whea o i tangata e le vao. Uri whanua msa le lo.
Tolu lei whamalanga malanga muli al minister tupe. Male loia siri o te tiro tasi alva. Alu malanga le minister o taimina ia ma sala lo sui minister o fa tolu nak. Ina me level na inspection eva il vale. O le tali muli na o mer kapeneta ele sefere va. O le va pese va alia Capmaran. Ele nga fatau li maina le vai nu. Ile teimi so wai le tai le vao apolima ma nono o le di potina na mai la to ka peteni uma le fe i Samoa le la to mauna ia ma to ai male company fo le ta to le Lloyds le va ia Metal Marine. Fa ia lo fa un al cabinet e to yo tasia to ti po la le wala faina fatau ral mele wa le sa ngai mai esa oi ele faina ferwa Ela na fai ele filfilinga al cabinet. O ai inga na saini le taimina na whainga malo o tea. Whaawau. Nanga we can't withdraw, we already signed agreement. Whaawau pe meni se I umana whau le leile waa. Ile mawhau whaunga al taitei whono ma le port al spari taimilea. Ina ia whatau nuu le waa. Aluatu le minstava ai matirtilo. Sei whatau nuu ia umana leile waa. Anto whaara lea fufuanga. Fufuanga la le wai ui ele wha mo il cabinet. Au ma mele waa. Ona toi sai de rora si me toi whatau ia waa. Toi mo tatou tupe. O sa iri se company fa whainga luenga ele waa se mbonga meo le lalolangi. Ai maua le investment na Samoa. E la ta tia el temini nei ona ua manatu le loia siri. A tatou toi suia le tele o mea. E lose out Samoa. E la ta tia el temini nei. A ua alu le investment na le tunu. Ia, o le nganga le na, le labalama tau te tulturi apu. O le awala, ia toi maua le tupe whaola le tunu. Ile ba ana whai. E alawa FCD nei, o ai. O ina whai le tonu. Terminal Port, komit whaton. Sa iei se sao le minister sa iei. Le tatia. Ia ne fau atu e sao no mai. E koe whai fau le si Commission of Inquiry le va. Ia se i uma mai, ia ingo le whaton tonu wino le va ale. E na toi sa ili leo le tūlanga le te sao no mai. A meo le ute na o whainga melo au. Ta ua na, o tato valele. Ia, o te musu e fo e whai atu. O titi ata unu, mal tato valele le e o mene, e o mai le whainga malo fau tau. O le fautuanga na mai e officials uma, le treasury malato uma nei, na mai le whai unga le whainga malo, tau fit valele. Ma tom fia me, teime o pare mia fia me. Fa lima fono ta ofi awale mai le vale o le vale le se vale le passe sur vale le kako era coco eri il vale le nganko ya malesi tu la ngal termina fa mai le company vale le polensia il termina e le nga fatau li mai na ta to se vale o uma le tio man quantas ngau uma le tio le vechen ngau uma le tio le si la voles campangi vale le muli ngau onos furu fitus furu miliona la itara ha felanta to e me se vale le nga op ai kala fu le dungol ba fa yele fu fuanga ta atia vale le mole nei tei at tongi itara fa ta usanga yo me le so uma na tongi itara onos furu miliona tei o te milane o leo tato tapena e mal tato vale ina leo tapena e pe na ngani mai ele fiong sui tai ila na la unga ele le taimini oi a pisa foi fe me vale le ko fe me le taimini leo tapena lo au ye sa unita te advertise investment e pay to tonu company vale le lo tunu le tunu na tu oi matale fu I lau tau tu toto mon manzama ole ngangale na e vai atu te mini pe e ula e le lango e sam o fa mo a fa nga mai le atu nu le lalo langi atu e la tu fa la lo e o man tapena Australia New Zealand America Samoa tuila e o tu mai le atu nu e fa lo tu sao it's their plane o ma so yana ta to wan fa yala mentu nga wa amo ko kiki a pen crop sa mol vanili almost 300 million
Au le te fio o te mina langa le o whainga malo ne whai mea ngau. E o ta pena uma whainga whaavai. Business plan ma mea uma ia aua nei tātou toi o le mena o le whaaporo o le running o le vale le whaapisinisi. Le o ta pena. O le anganga le na ona na fita pena uma tūlanga air service agreement. Ona na fila solua. Talai hala va e lua me Australia direct from Australia. Talai la va faule mai sini. E tolu taimi Boeing 737-800. Mai sau I le aso sa, aso lulu, aso lua, ma le stofi vai aso uma. Malanga tu sa o sau mai sini, sau ia tātou. Sydney, Auckland, Apia, return. Apena foi la tātou malanga le umun fatulanga le Qantas, mai Brisbane. E sau foi la vai aso tātou, e ongo malanga ale Qantas, le fatulanga mo tātou. Atau nu mai foi la tātou va, o malanga foi la na le la fa mo na fa ta vale. A leo fata e tai le Qantas. Ina ia mawhai o na tau nuu mal tātou wa al te masa. Lol mel na e whai. E pei fo le fata ue mue. O lau whai atu e lua wa. Loau, e lua wa. Le tau mawhai te mine nei. E tau mawhai e le wha mue mue. Leo toa nganta tu o tasi le wa. A pāla le pa ua le wa. E kasi a wheku ku wai koe ti lei a ko fo isi mea. Ai o le tau mawhai ngana na. Ma le wha atua tuola e manuia. Tangata umalai fafo ia tunu mamau, e lei ase si me lai binga mai. Fonotaga I kalesia, fonotaga ainga, nuu mafio anga fala velave. O le Samoa na oti al tangata nei sau taiao. I le fatalia. Ai pe le nganga na, le foi falongolongo mamai Samoa le lalolangi atoa, ia o le ngani na tato malo, upu to mua ma upu to tino. E le mafai le malo na toi ati na el malo ia na ia. Na mia le lolango le tunu, Samoa nei matunu mamau. E maleka le sia ina manuia le tato company vale ia pe taliatu na fa mamang ai fa tai mo lo finangal man fa lo fa tai lo fianga te ten malo ia sanga tasi ia fa uma mai lo la ungal matango fio uma ho lo tai le we fa fonga mai a to le fola to le malo ia le uma wa ia lo finangal ia tai ma tai lo fianga fonga talai a tai foi lo fianga le palmia atono wa nga foi li langa o nei mata ia le o a penana fa fola le fala mo tato talano ia ma fu anga foi e peona sa no ai le fianga li palmia al tato va le ne tu Brisbane na ave val ia a fala la vela na o le vatunga na val ia ma le tu fa foi ina mai ia ui o le ia Tato talia lupo maunu ma tato tatala. Ia, tau nuu le nei atina e lei, ma le atina e manui aisio tato watunu. Ia, pe a tau nuu wa tato wa lele. Ia, lau a fionga fong vitalai. Ia, dei e pau ia nai mea na penao na o iei. Ia, maana tunatunga, ia, atono e tau o le temile nei, e pe o na tau nofu e le fionga le li pale mea. Ia, o na mautale nei. E tato te tala no ai ia ma mai le tofa ma le fautanga ia sa matu tu alalu nai na le utal foi me ia a fa pe talia se matu fautuanga le tatiane tu tafa ia wa se tato malo le ngai luma la fonga fong fitarai fa taitel tai mo le fa foi no tato fontanga nei tau fiafi ia so I forma I manue. Ia, whamalor fola lau fionga ire. Sui maru sa nganga tasi, ia o leo whaafongan mauta, ia ai ale atunu inisi fo ta up. Ia tele ana whelau. Toa ia ele atunu ma fina ngalo whaalia. Ia leo tali manino lea fionga ire. Tai o le malo, ia vaenga. Ia, o lo mau lewa noa mo si sui a wata to tala whaaptau tupe. Sao no ai. Tau whionga. Mai tau watu o lewa tulai mai le whionga I le mista langolango le mtanga ruenga o whatoanga mwhainga whaiva. Ia tulai mai e sao noa. Palau li tō.
Paftai lau fionga. Fongtalai mo le avanoa. Taltonu ua vela fo le fala. Whaanga ngase fo isu na malu. Ia e whamalo le on sa. Whamalo lava pale. Ia lau tula ia tu efso soane ia tu lau fionga le. Fufonga le. O le fono. O whatutu ngata fo isui. Sa whapea lava e. Ia watu mato e tamuli le. Tatu whamoemoe. Ia e ngā fo ilo mato. O mai wha ngā tonu e sosoani atu i le. I lau fionga ia me se foi tawa lumanga o le mota. Ia e mua alava le nei tu la tau fiaf. Lau whatulo le paia o le mota. I lau fionga le fonftalai. Le fio lau fionga i le Palemene. Sui Palemene ma le mamalu o le kapeneta. Lau fionga sui Fonotaga. E tainane le ainga o minsta langolango. Whawhela e tu foi. E lau fionga le taitai. O le tuangai ma le sui taitai. Mamalu o sui mamalu o le Palemene o mwhaio no tatu awai whatasi mai. I le tau whai ui o le nei asu fono. O te whatalofa foi i le taranga atoa lea. O le malosi lea o le tato malo. I le afio o Sicily. Malato pulenga. O matanga luenga mwhala potputonga ale tato malo. Whawhelo e tuai lau fionga le whailo tusi al fono. Fono awao malo ofisa. E atainane le paia o Samoa. Ua mawhaio no tau moli mawina le nei e fiafi. I le fono usu ale malo o Samoa. O te whiapai foi le tapua inga ma mala le atunu. Le fio lau fionga i la mamalu o le malo ma lau masiofu. Lau fionga i le tuia ana. Tui me la li whano va le toa swa lau vi le lua ma lau masiofu. A fio lau tau sa se tolu sui e fono sui tofia. Lau fionga le tui atua. Lau susunga le tapa au fasina. Ma lau fionga le papa. O te whawhelo e tufo i le fionga i le whamasinsili. Te presidente whamasinonga whanuam suafa. Whamasino o le whamasinonga ma le mamalu o le ofisa o whamasinonga. Saya ina manatu. Walava ta oso le ta au usola. Se ia pa ia mai le nei taimi. Wa fala lanu pa ia o le atunu. Ui leo. Leanga o le taua fiafi manuia le fiafi le nei. E le mawhai hoi ona tua. E palaudi. Tau lava no matu o i lawa o te tele o le atunu. Ia pa ia o Samoa ma lau tu tapuainga. Taitai o e kalesia keusiano e fia i te tonu o le atunu. Tainane lau whai ngā luenga ngā lulue. E lau whai ngā luenga tatofi o lau tau whawhale le malu. Masu asuina le vai o le ola. I te tonu o so se whata whai tauranga i te tonu o le atunu. O le paia o tama ma o lato a inga matama. Lau so ngā tu ngua mapule. I tu au ma la tau a inga le tai ma le waa o Fonotaga. E whawhelo e tu foi.
Whainga malo, le tātou motu sa, Amerika Samoa. I le whia lau whionga i le kovana, ma le kovana lutena. Te whawhongatalai ma le presidente o le senati. Pa ia wāsua ma le vai whanua, fo mai tūlangi, i tū au ma la taua, sa ole masale au mua ma le lau niu na sai lua. To o le whale ula, ma oe le manua tele. Ta otola i malai sa, o pa ia po apongatana Samoa, a wā o pa ia, mai le vavau e o le whavavau. Ai se i sunu tonu le atata, o le taulau mea i le toainga o le wāloa, a wā ua ite whanua lalo, e ua whafua lafo se leo, o le nei tūmalo, a ua se sao i le talo le tupe, ua o pea nei le laulau a fono a le Palemene. Lau whionga le Fonotaga, se iau pa i lava i lau tūmalo, le anga o lau te taritonu o lai tapua ia le fono usu Samoa. Pa ia lau whainga luenga Tofi le tua, o lo ngā lulua i te tonu o le tūmalo, mai whaala, vai tō muli ma vai roa. Whawhelo i atu i au mātua whaleanganga. I lau whionga le ti a kono Paul Nansen mal whaletua i a Edeling. La whionga le tamapule, o le tanga luenga palau lima lo nei tū, le Kalesia Katoliko. Lau whionga pātere Kasio, ma lau whionga pātere Enfu. Le mawhai ono utolo lau ina suafo o whawhiangai ngō le tūmalo, ai whatalu whatu. A mata stala, ale nei tūmalo, a mata mai laso mua o le tātou Fonotaga i laso lua. Ana sira fia whai lau whionga le Fonotaga. Whai ngā malanga mai a le Palemene le paia inga lona sfuluwalu. Whātoa tō aitau nuu mai te tonu le mota i tia whau i laso lua. Upumoni, ese fo ila ngona, ese whaanga e tia na o iailo nei sui. Awasa talo i le tua, po a whiase aso, a la se taimi, o la tau nuu mai eilu fo launga le Palemene. I le mota i tia whau, e tau le whaamtala, ai talo whai, o mana tua, ina ua o ngofo i nei, e sa mua i malai, ai mai se ai, tau a venga o le no foa leo palauti tolu leo wa iai. Mana tua ai siau tama, ia le leisi wao Palemene. Whailangi fo launga. A tainane fo i lau sto matua, ia tui whasina misa li sati. O lo whapea nei sa ilu matangi i New Zealand. Ono lele ato atoa le malo sirtino. Mana tua foi, tupu mai, o whale upolo le tu malo, sa whapea ona latu no foia le no foa leo palauti. Mai paia inga watuana. Paulau tala, o le atu mauru ma mafalo no foa. Au le nganga whawhitaina i lau whionga. Tu sai foi ma le tō whāna, ma tā penanga le tātou wholaunga. O leo tātou tō aitau nuu mai le mota tia whau.
Le tala le tupe. Ia o mātou e le komiti sa ilo ina le tala le tupe. Ai a vele nei avanoa. E mamoli atua le whaafitai ma le whaamalo i leo fionga ile. Tai o le malo. Tau fionga le li Palemene ma le kapeneta. I le sira mamau. Whaatonu folau. Ia le folau ngā Samoa malona tamau a inga i leo se ngā luenga whaingofie. E fia avea foi le nei avanoa. E mamole atua le ngā whaafitai. I lau fionga i le sui Palemene. Lau fionga foi i le minister tupe. La fionga i lau fisasili o pulenga al mtanga luenga o tupe. Ia tainane le pulenga. Mole nei tā penganga. Taritonu e lei whaingofie sa whauā whaupo. E lufi ina o le tamau a inga o Samoa. E le o se atunu e pei o na sautau noa nisi o sui. E le o se atunu e mauso na tamau a inga. E mamole tuoi le anganga whaafitai. I o fisasiri ma pulenga o isi matanga luenga. O whaala potonga tu ma oti o le tātou malo. I lautou langolango sua le tāpenanga le matanga luenga tupe. O lea la ua tātou whaale le mota. I o lautou ngā luenga leo lautou pule lea ma lotau tua. Alo fesili la wa wha mori. Fesili a ia. O le tala whaatau le tupere nei, tasi ma le 12 piliona. O se tala whaatau le tupe pito siri len ke le. Tala whaasol pito tala le tupe o le tātou malo. Alo fesili la. O le anga inga i lunga ia lau whainga atoa tāpenanga o tala le tupe. Ala tātou malo mai le tausanga ma le tausanga. Ai le umamana onga. O le fesili, pesa iai se tala o le tupe, na whaamalie umamana onga, tanga luenga. Au nanga, whaala potpotonga, tu ma oti al malo. O le nai, tau fionga le tati. Pe tau te au ai le 2 piliona le tatu tala o le tupe. E le ma whai lava o na whaamalie ina. Mana onga, au nanga, a matanga luenga mwhala potpotonga le malo. Ia a tainane le maota le nei. Ma se tūlanga le nei lea. E loa ai. Lo tātou wola a puti puti. I le lai titi o le whasoa. A e loo mawhai o na ola le malo. O se ata wa ai a foi lea. I le maualunga o le capacity ua iai ia lau whainga luenga al malo. Tele mana onga. A ua le mawhai o na whaatupe le tele o mana onga. A e lo o mawhai lava o na whaanga yoi mtanga luenga mwhala potpotonga. Al tatu malo. E iai vaenga tā ua o le tatu talo le tupe. Le umifoi. O te whaafitai te reile malo mai le tele o isi vaenga o le talo tupere nei. O le vaenga mua. O le whaamama venga lea i le tau o le soifuanga. O lea wasi tia tutongi a mata la o whainga luenga malo. O lea ua maua pensione i lātou. Wa ulia le fitu sifuru tausanga malunga le 5 se lau tāla pe a pasi le tatu talo tupa de nei. Ka pea fo i le si tanga. Wha manuianga a i lātou e eimana o ngā whapitoa. Sa tala noa ina whanei foi. Le fisosoani a le malo i le IPC ina ia mawhai. O na whaale le ia lau au nanga.
le mawaina o le tisa i le atunu. E le o ni tamai tupe. Mtanga luanga soifua malolo ina. Ia lo iai po iwa ngā tupe o. Tong iai ai tā lafu. Pena la ngāre te le sui. Ia tātou fuala au ma vai la au. A toa ai. Ma le toe whaale leia o tātou whalma. O te langolongo ina ma le nganga whaftai. Ia le tō whaale malo. I le tupe lea ia o onga ua mai lalo tātou whon whawai. E le Iuni se taimi. Nā mātou mori mauina. E le lava le tupe. A le ai tupe ar whon whawai e lango ai le. Kwant lea le tātou malo. Ia e le mawhai o na whaamalia ina fo i ia mana onga. O pule a onga mawhai a onga. Ai maisere whanau a onga. Le vaenga tāua, o le uwhataunu, o le 2 miliona lea i whona whaavai te tausanga. Wau te iloa le investment te lea lo tātou malo. Ai whaftai. A pāsia nei le tātou tala tupe. Ona whapea lea, ona whaasfua atu le nei vai ngā tupe te lea. E ati na e ai tu malo. Se taimina to e ora iau se whamtalanga. O le sivaanga tā ua o le talo le tupere nei. Tātau sau noa fo inisio sui i pūlenga le lei. O le vai e seina mai o whainga whaiwa. Mai ni mtanga luenga o whatoanga. Ua tau sa ngā fo i o tau mawhai le tūranga lea. A whawhitai whai ngā mālo. Ia, o leo whatau nu le taimire nei. Tā ua tele le tūranga lea. Tātou, hei te sielo o mori mauina. Le pangatia le taimire nei. I a matūranga whapena. Wo ia ngata i whale o le atunu. Mau ese. Wha mai isi o suinga o le tau. A le tūranga te lele iai e mafua lavo o tātou. Le mawhai ono tātou pūlea le lei ngata i whale i tū malo manu. O le tupe fo i lea a matai le matanga aluanga lea. E lo stupe te lei. Pela i titi pe te lei. O la umoli mau le tūranga ua. Whatu wari matanga luenga fōlea. E leo o le tilo i le tupe atu. Ai o le au ngā o le matanga luenga le nei pe au o na tūrai mai. Te leo na po kalami whasau. Puna oa. O le ingo fōle na. Ministries of Fisheries and Marine Resources. O puna oa, o resources. O lea la a te le se suinga. O le awina mai o la uaunanga whangata i whale, whainga whaiva matūlanga whawhasau. Tawala mai mutanga renga fōle nei. Ai ro pōmalai. O le tele o ngā taifale o le atunu, o whale tonu le amu. Ia pō kalame sa whatino ina e le vaenga o le whainga whaiva. Ai leta i tai o na lava. Toi tuto e le amu, o le a le nā o le tamau a inga le ngā taifale. Le amu le mawina Samoa, o tau whionga. O le toi tele ni whingota tātou te tau i e ni maketi. Ai uti fo i ia tūranga tau ia, o lo whapea ona ia inu maketi. Tālo sia ia. Tūlai mai ana matanga luenga fōle nei, pe a o le teimi e, whatu mai ai. Nā te leso na sao, i le tatu tamau a inga. O le paenga lea o le Export Authority,
lea foʻi tatou saunoa i nisi o sui o te iloa o le vaenga lenei e pito sili ona tāua mo tatou fono whawai ona o i e whaamoe i le ngalua ina o lau whanua o le atunu pau a lea o le tatou o ale iai o le tatou lau whanua ma le tatou ngatai whale o a leini tatou aulo ma ni tatou minerale au te whaftai le malo i le una ia o le commercial agriculture. Te tasa unua le fionga i le li Palemene. Luas fulu miliona o la whatati atu le whaletupeo, atina. E whesoso ani ai tūranga whapea. A sa maua fo i whataltanoanga ma le soalau purenga le komiti tupe ma le. Whaenga lea le Samoa Export Authority. E tolu wafe eka o le alisina mai. I le mtanga aluenga o ele mafua ngā whanua i mulu whanua. E lisi atu mo le whamoe le nei. Whamoe le nei. A wala awina atu a tātou o loa o fua o whatoanga i whafu. E whamoe le tele. Demand and supply. Leo tue whaingo fie. O mele sa iei tātou. O le tele o taimiu. O tele ni mana o mai o market. Ai le lava le tatou sapalai. Ma nei ala le fuafuanga lea. Pe ale lei ona whaatino. O le si vaenga. O mori atu ala whaftai ma le whamalo. Sa la fo inisio sui sa la ngā le mata upule nei. Ona o current affairs nei ala tatou atunu olo iai. O fuala au whasaina. A whawhitai matanga luenga o leo mo whalapui. I lo lato tino u. E turi loa ia le mata upule nei te tonu o le tato o tunu. Tele i lato hapea ona maua. I tūlanga whasole tūla whono. I le whatawina o whala au whasaina. Whaftai foi o le sa maua mai le whamauninga le tātou whalisuasu e sros o lo o whaua wina pea tātou suasuenga tātou drug test ia au atu langa i o whala au whasaina mo li voi whaftai mtanga luengo tupe o lātou suasuani e whatupeina ia vaenga nei o suasuenga a wai le tango fie ia, anai vaenga na, se taimi foi, pa tala noina mea taitasi, o le lipoti o le komiti tupe. Ia, ona to iai leo seisi, whamatalanga le nei tu malo. Le nei taimi, ia, onai, ta upu nei le ni tu malo, o whionga whongfitalai, ia mo le minsta o ngā luenga te tele. Alo tātou malo. O le awala le i vailoa le anga i uta i le mea le iai le whatano vai. Sātou so. E lo toe atua se lua se lau mita. O na tau loa le i le mea o lea o lo opu e mai e le sua vai. Whatatia atua i au tawha lau fionga. Ona tāua ia le lei o le awala ma ato atoa. A mawhai foi ona whai eisi na kāpāk. Ia o mea lava nā e au ngā mō tatu pulo keti whapea. O le tūmālo foi le nei. I lau whionga le ngō matua. Le minsta o le sisi o manga ma puna o whāne nā tura. Mana o mia tari ngalu i sio mato nui vairoa. O taringalu ia e aile i tū ole nu. E aile vai. O aile o isi tangata o lo ilesi i tū ole vai. A ese maile i tū le aile le awala tele matulanga whapena o le aile tele nu.
ua mai tauina lava i le tele o taimi. Le nei vai tau i le a ona sua tutu i le tai, ma le anga le tau. Ia e tafia lava palapala o le ele. A le vai foi lea. Le vai le ia i le tala lea sa o mailo matou tu malo fatino i. O le vai le alu le atu o tautunu. Tasi ni nei mataanga o lo o mai le teimi nei o lo vaia. Toi 5 minuti sui. Le tu malo. Toi 5 minuti sui lo sauno. Ina ia whaale leia tūlanga whapea. Ia atoa ai, ia saunga le mū foi. Ia a ingo le nuu o lo whapea o na nofo mai resi tū o le vai. Lau whionga le minstao, tālonga. Maranga oa whawhiawhia. Ia toe tālsanga tua se malata alo. Sa tala unga i fo i resi tātou talo tupe mua mua. Se faleta alo. Se malata alo le mato nui faala. Paula le nuu o le tūmalo e rei se malata alo. A le nuu pito i toa tele leo le tūmalo. Tele foi tama whanau. E le lei tūranga tau talonga. Ia lau whiongan minstao. So ta inga. Wha teknolos. Ta atia tuai au tafa. Se fesosoani. O le tele o TV a le tūmalo le nei. O mai se i pito nuu ia o wha ala ma vai tō muti. E le ola le lei. Ola ola angi nefu. Ai, ta tia tu au tafa, sina pou se i wha le lei ai le. Lau au nanga ina ia o atu. Ala ata o le televise. Ia, i lea wa enga o le tūmalo. Moli whaftai. I le pula o le IPC i sale longa. Kona whai ngā luenga. O ma whai ana toi whaola street lights i le awala e alu yuta i veito muli. Sa talasanga ina mai e le kale sia mamona. Ono to telefoi o le nuu. Ia u whapea ona no foia ia uta. Sa iai le matou salau pulenga wha komiti. Malamatanga luenga o ele mafuanga whanua. Wana mawai leo le whamtalanga. O leo e fuafuanga malamatanga luenga. Te salau pulenga malamato nu i wailoa. Ono ele ia o lo whapeo. Ele o le stala i le maro. Ia nā mta tia tuai au tafa o lau whionga. Me sa whai lau whionga i le ri Palemene. Ele a o tātou tūmalo. Ele a ia iona whasinomanga. Tūlanga le te talo tuai. Ele ia o lo whapea ona iai le stala lea. Ia ele ia o tapa au o le tūmalo. Ia mai se foi lesi vaenga o le matou nuu. O le latou whaalupenga o le matua. Ele ua uma ua lewa o le nofo ia. Ma o lai o latou whaasinga manga. E tau lai te tonu o whainga nu. Ai o le nā olo i nā le e utara whai mea. Mātou te le te foi situ la fono. Ai nāna ta tia tu whapena. Ma mātou talo sanga atu. Ia tō lo whangia le nei tū malo. Meisa le nei nu. Ia, o umas manatu lau whionga le whongwhtalai. Ai mori atu ia ngang whawhtai. Whawhtai atu i lau whionga. Whatautainga o lo tātou Fonotaga nei. Whawhtai voi lau fisal whono i lau whionga i le. Whelau tusi, ma le mamalu lau fisa. Ia wale tau singa o le whono so Samoa. Whawhtai le lava papale i sui mamalu o le mota. Tai nane ia au whai ngā luenga lo tātou malo i mata ngā luenga mwhala potonga tu mota. Tapua inga Samoa lo o tātou whiangai ai le neipo
ia alo fangia le tua se taimi o luma tātou tu uai le mota nei tai file mu tātou ainga ia stala lea malanganga tu mu falo alo faftai malo sa no ia mo le mai tau mai le mota ili nei vai ngole afiafi o le lona lua ile o sui o komiti o le sa no o no tulanga al fatu tu ngata o tatu mota nei vai ngole afiafi o yo le ia sa ia manatu tamuri ai ia ma fa solo mai lo tali al malo ia pia vo no vai atu ia e ma war taimi ele to ma wa se ava no o le ala le o le o tutu la e me sui o komiti ia ai le faina ia la ala fo pea ni si foi sui e se mai sui o komiti e sa no o lo mo la valo tu taimi ma le fa lo Pea tu sai ma fa mau o lea i sui o umana sa no le fato a lus fu sui o umana sa no tato tare tu penei. O no winga fai la fo sto tele o sui le io ia sa no anga tu salta tu tala fata o tu penei. Lo mau ala vale ava no tau ia mo tato taimi. O le to le fia frinei. Ia, o langona lava fa tutunga tama o mata o tu for no for fa tutunga tama mot. Ia, sa uri lo suir komiti. Ia, ele to ise staibi o to fa fonga mai o le ia o tatu tu lao. Le o sopo mal fondo le nei vai ngala fiaf. Non manatua ina ia vave le tatu ngaruenga o fa au ngase fo. Awa ilo la suir komiti wa sa uni sa uno. Ia, o le avanone o le o tu natu. Ono ua fatu ngata ia se on sa emersu il committee o lewa mau matu la tu la emersu flat tasi ia tu le mela o fionga ile fa winai tu pufia sa no tu sortar fata o tu ia no fionga al fontalai sa to fate tinga se lava se manatu no tu langa foi masani ai tau va lava ma tau falongolongo ia me se foi o tu manga masani o tatu no foi i tonu o singano ia pe o matu e fatalitali lava ia sa mai a to o le autura to o tatu tunu ia o fe lava e fa le ia foi le nganga e fa pena na te luai o no lewa matu watu nei meane wa fa pe o le fa yeso matu leo ia o matu tele leve komitupe mo moaio no mo le atu faftai lo fionga ile fongtalai mo le avanoa wa mafai on tu ina mai o tu lai tu foi awa ia se leo le nei tu malo faleata awa le talfata o tupe ia o telangona ile to o tele to taia le un papa ia pe o te to ta foi le o feloa o mana e fana leo le langi le tu la o sola il ma lama mo tu na wa foi le va so tai male tua ina ia sila lo fa mai fa mo mengo al Palemene o ma foi na asa esa o lo isa no ia lenga suor tai e wa pa ia ma malu Samoa le ngatai Samoa nei a fa pe foi ile tato motu sai o te talitonu la ia o le api ia matu loa ia se leo a wae le toe whao aipa ia ma malu o tato tunu ile whafonga mai nei vaenga o le fiafi o te talitonu foi o matu tu malo o le tu malo e whaingo fio na upu pe o te o iei pele ai ia le o tu matu whafonga foi o na avai moso ama le pea ia o fitalenga ia une ia o la fa fonga mai pe o te o ipa ia o le ai matau o ne manu le ua mo la ai
Ia atu mai foi le pea. Fo mui nā malona ai. A leo te pea tu e tapu e mea le tatu tu malo. Ia me se ia le pa ia le whainga renga stofi e le atua i le o stauranga. E le ngata i vai moso ma le pea. Ia whape foi tua le pea vai tangutu. Ia matua vai ala. Kono e mpapa au ai ia le pa ia le whainga renga le atua. Ia te inane ia tupu mai. Ma le whai tau launu le tunu. Ma whai launga tofi. To sina ma to uli. Ma Samoa o poto. Mai lawa i tumutu maunga se o stase o pito i titi. O lo i le nei tu malo. Ia pefona si le fia. O le nei tu malo o se tase o i tu malo to tele. I le whai tau a whai o le tu malo pe ona si le fia. Ai o te langona le roto whaafitai. I le avanoa mwhaina maua. Sei tua tuaisi na whamtalanga wā ia le tala le tupe. Au tele i le tala le tupe o mantua lava. Le launga stasi o whaifeau. Salo le limas fultau sanga te luai. Sa o whalongolongo ai launga le whaifeau o mai te bine. O te manatua pere o loto. Pai mai le launga le whaifeau. O le tuspa ia o le whaata le atua. O le whaata le atua. O le ala lewa o whaata waina ia le launga. O nau te taritonu. O tātou sui o malu o le Palemene Samoa. O le mele le whaata uto ai tātou. Na whaata uto i le whaata le atua. O le winga le whamtalanga i le whaata muanga o le launga le whaifeau te mantua pea. E malama e lonta e au. O le memo mua le e mana o le tangata e fia waa i o le whaata. Tei mele i aini tātou telefoni. Pe tasi al telefoni le tu malo, pe tasi telefoni lu. Ai whai mai le whaata muanga o le launga le whaifeau. E te mua e maleifua mai le tae au e fiti tilo le whaata. Si e wawa ai pe whape wheu fōringa. Ai pe whape wheu la ei. E te lei tunga whoilo maota malu lao. O le mea muri ai le tauna e wawa ai. E te fia wawa ai le whaata po whape wheu fōringa. Ai whape wheu la ei. Pe se i whole le whamatala mai le whaata. Le mea e lai tauna whasa. Ina i ato atoa ai lo tu o le fale. Pe ato atoa ai lo tanata. O le aunga atoa le launga le whewhau le mantua le uloto. So se mea lava le o langa. E tau mai le tuspa ia, e sao mai se. Nolo winga. O le mea pito sili le antau, le ala o le alu le lo ainga mal tuspa ia. La elisa o tuspa ia le fale. Au te nofo pea mal tuspa ia. O la watau lo umafau fau. O mea umai fai tono le Palemene ne. Sao noanga mwhetalenga. A lae whaasanga mai whaata le atua. Lae whaasanga mai whaata le atua. Po tātou whaatau nu wina o tātou wala wina. E tusa ma le tū la fono. E tusa ma le whilangano le atua. Wa al whaavai lo malo. E whaavai e tū anga nuu tū la fono ma le whaakerusia. Mea pito sili leon tā ua. Lala foi le langona i uloto. O ia la fonga e fai nei. E tanu ia i nei. Ai sea. I le tau mana o mia se wha masino po ai sa o ese. Ala e wha sanga mai wha ata le tua. E fai e wha masino ngā tātou. O se mai le tūlanga le tala tupe. Au tele i o atu inisi vai. Whaftai telea. O te moni lau whaftai e le minister tupe. E le se ngā luenga whai o fie. Ai mai se lau whai ngā luenga sa wha le, ma la tu whea ngai ma le iro reina. Le ngā luenga ma mafa. E a wawa ia tu le taro tupe. E o ova tu le piliona. Ma leia. Au te fisili hau lo mafau fau. A piliona
pe 5 piliona e file mo ele tu e file mo ai Samoa pe a se full piliona se tala tupe e sa tawa na o fa tasi le matango fiel tala tupe ma le mau le tato tu no Samoa file mo se fa ftai la o fionga fa palpal fa ftai foi le fionga le palmia ma le kapeneta ai nese a mese o minister lango tu lai mai foi nei time suia fainga tu mau fa vai e fe suia fainga malo e le ngata tu lai mai foi le fionga ile e li par mia la ule mare to le foi sa tu lai le fionga ile ele tai o le tu ngai fa pe foi le fionga sa fa pito ave ye fa lo le we se mai lo fionga le par mia mo lo fa tai fa mo moi no se mai le tu langa o fia fa yo se manatu o le tumalo mitanga luenga onga sa uma watu isuio o telenoa i tulanga o telefoni o le tele i o polenga o waia o le polenga le te vai e tu ye talo file tatu o tu se sila dala o fionga le mista pele ma fai na fa tanga pe ana o na tamitia o la o le universite e fa nga ina telefoni wa lawa o matua la tu soifua al fa nga ina telefoni le po te lo fa ta sanga lima ta sanga o ino fai tau po le telefoni o le pomonia talo fai tatu tunu o moule ngana ma o le senga ngana le a Samoa a le lava ai ma o ia tatu fana e fiu to tau mo fai e te pel mele a o tupo la ola ma fo tomaiti fa no ai le tau le social media ma le Facebook a lo fa ngai na talo fai o ai le tulanga o la wa ai ai ile tangata na fai e folinga o le tua o le me fai tete e tangata ai pise i o fa sanga taula ta mai o tangata ile me fai e le tua ta vai tu si ba o folinga o tangata e vai manu tu lo wale nga ia pe lima ma vai tangata ai folinga sur fonua tu lo e folinga me ora wa faina le fofonga pa ia le tua o no tangata tu lo wale ngana i tangata tu lo wa ye fai ai le fa ngai foi mai a taula upo a tau no tautala tu nga le mo lo wa no tato umane tato telefi va vai se uso sotama o se siro tai wa tala nga fole tunu ale fe lo ai i ngafa e fe lo ai vai ngafa pe fe lo ai u ngafa e umane tato te ai mele tawan tuat fa pena e le o ia te se malosi wa an fa pe o ia te se malosi se manu fa tu tu ia se tolu masina po se ona masina wa ni to fa in Facebook man internet ina ia tau fo i alfa fitau na ina le tal fa me ole tulanga ile matanga luenga fa msino o ile fa ftaile fionga ile minsta e mana ia le mele wa to e fa le ia mauto al fa msino o le man fa le to na popole ane te o me ane wa o ane fa alo a fi inisio o e lo auto va atu fa misnonga e la to mtau e no te le lo le fa fitau ai fa ftai le o fatino fa le o tulanga le mele wa anga in fa usia ino le o le mont fa misina so vai ma le fa ftai le fa nga malo le vana wa le o le fa misina so vai e misio monta e a fio ai li me mai tai fa misino a sa ma fo po a fesiaso e pa ai ola o va ai le talo tupe ma na ia pe a paketi ai le tulanga o le monta fa misino ilona tau ato pe a me le tu e ma se vai nga tupe
I lona toi whaleleia. Wai mauti noe uma 5 tausanga, ia po se vaenga whapena. Alawa amatana na whale tonu. Ala sa iei se vaenga tupe sa tuu iei. Ia, e tāpai wa a whapea tūranga lea. Lolo inga se ilonga foi whatai li listara tu. Ai na o whautuanga e watu whapena. Pe le le sila iei pe le ngata i le paketi o le mautu whamisino. Ai tuu iei se vaenga tupe whatau le. Le repair work foi le ngā luenga toi whale leia. Na whapea ini whale tonu mulmuniani. Tulanga i le mtanga luenga li pisi. I le minister i fito tolu mtanga luenga. O whaftai le sātou talangia i le isi sui walu. Tulanga le o whawhita uli, mea leo tā ino la au. Au te whawhitai le vavena tari mai o le ipisi. O nana iei le niui tolu le aio matou. Ala e tau e lau niu le. I wai moli. O te iloa. E le mawhai e se ata mai stangata na whai e nāme. Whafso tai no le IPC. Pe mawhai no atu e tu lalo tu lau le ngana. Ina ia ese a ese i. Ina ia saunga le mu. O le whamatalanga whiwhai atu o le whaftai. E le i lewa ana whaiso tai. Ai tau nu atu. Whai ala tu me whai ngā luenga e lalo. Poi whai lei me toi whai lei. Ya, saunga le mu, le ngata saunga le mu, waia o le ini whawhita au le matu sei, waia ma te le fo isi ngā lua. Au saunga le mu e fo ma leo losis. Au waia mauti noa pe la vea atu le lau niu i se taa vale, apo mai le wila, ia o mai soifua, lono winga. Ia taimi e o mai whawhita au le whanau il soifua. O le whata mala o tātou, ma le tau mo whai e whaile ngā lua ngā le o isa mala malama. Me la na o te whaftai ngā luenga le IPC, e tu sai ma le ngā luenga sa whatino. E pa oile o lau tālu sanga le IPC. O na e eide pāle i ngā utomatu tu efu. E ui eida wala whao ngā le IPC, toi whao ngā le vai. Sa u whatu luina la punu, e wheso tai e. O la i uta i me whao ngā le IPC ma le vai. Al fai to ale turuma. Ola tu fanua o ainga o mato. A o atu la le IPC fauela to fai to a mo marki. A o fainga tai tanga tor mato nu na o atu i ton. Ia e tau na sisilan. Au mai speki o le tanga tor nu e ma fanua la. O fanua fo muina. E do ni fanua o malo le pito i luma. Ola e fa o ngal malo to ton. Ala wala le. O le awala e whao ngā tangata ngā solo tuai i ratu whanua. Ia sa tau i eisi whainga e manatu whape. Ia o la utala whai, e le whape nān whai. Whai le wā whiala o loa i lei. Tā nia pē se i wha i loa i ei. A maile ki o le whanua o tātou. A mai lai whia whao ngā. Ina whanau i lei le e lau teo e whao ngā i al tūlanga whape nā. E mawai le wā whiala loa i lei, wā o tātou lo vaia. A tātou wō le wā whiala loa i, o le tātou wā tawhatafa. Te roa le ai asa mea o le a whaingatāi. Se mai le tūlanga o le mtanga luenga soifu malolo ina. Ea, o lau vai le, tailo e lau vai le paketi o te le face packet. E au te loe le matua ato toa se... E mana o mia se si tupetele le mtanga luenga soifu malolo ina. O nā wawai atu le tupele tauna te tongi whala au ia. Lono winga ave ese lo tupetele na. Te le fo le mana o mia o se si tupe toi whale le e isi vaenga o le tūlanga le soifu malolo ina. E o ai whale mai. No walu e lisia soi. Mele i e whale ta o toima. Alwe velai. O le vela i o tonu e manau mia le maru. Lono inga tele me fia whale leia. A whaila sa o lau mātau. Ia, toi sila ila o whionga le minister tupe. O le mātou ia ngā luenga. O le ngā luenga fsosoani. O le ngā luenga tu alalo. Ai leo ia mātou se malu si anga e whaatino ai. Pa wale mea le fsosoani atu le tala tupe. Ina ia lupu main pefea. A nasa ielo mātou sao. O tūlanga i le tanga luenga o whātuanga i lo whionga minister. Mana ia pe ana whape toi maua ia isi me e sa whai aso ia e whai mea ia le koko suspension loan.
e whapena, e pia whape, e le lava le whasoa e mawhai anu tautu leo tātou tangata. E moni sa noa ngā le sui malu le mai whasale anga lua. Ua tele o tātou leo malanga i whafu. Ai to tele fo tangata le ine. E ola whapaipai e. Ua mānei al polo ke tile o whasoa. E tālu sia ia le avea mawa noa e whao ngai tu pele mese. Ai le whai al mele mana o mia le malo. Pe o le tūlanga na e ma le tūlanga o le tātou Export Authority. Ia mānei pe a whaamalama tiri mai I tū malo. Ai mai se ia tūlanga leo whonu whawai. Ina e mawhai o na whaamalosi e tangata. Na pe ia leo se au whainga luenga fo lele e o I whafu. Pe a maoni nai tangata whainga luenga ia e whape nai tonu tū malo. Ia a le maoni o la tu tongi le. A wai leis fo se au ngā o le tele o le tupe. Ai umane e leis se me whaatino na ia toi. O tūlanga le pe o le iei e tau le whai pe o tūlanga o specialist. Ina ia mai le tupe wha ngā ioi. Ina ia mawhai on toi mau mai le tupe. Toi whaatino isi ngā lua. O le tūlanga I le matanga luenga le o tūlis. Ia. Tāu sanga foi le whionga le minsta. O na walewa na pasi le tupe. Wa tasi le mata angai. I le nei tū maaro I popse ea. Ia al saunanga al minsta au te whaatali. Ia au ia au te lawa on sai. Mai e maua loa le pasi rol paketin le. Ia ona maua tu role. Ala le ngata o le ngata o whaalau loa I tūlis. Ai tau whonu whae loa tū manganu. O I stebi a fia o mai fwele le anga I mai taile ai. Tu ai lava no. Ai mai fwele le se vava ai I tū manga wha Samoa. Ia me whaifoi tau whaini nai whatuanga. Wai le whapena na watu o tūli se vava ai le vaitafe pe tūrou. Ma o e whamaru ai. On toi fwoi maile. E tau na ai fwoi sisi mea. E fia mata fwoi tūli si. O yeini maumanga. Ia po yeini whatuanga nai tonga lau aina. Ia po ngā luenga whaifoi na tina. E fia mata I tūli si. Wau te loa tūli se tau na fia I loa isi mele tupu tato tunu. Ai le whapena leo ai mata mtawhanga, mata I whaitani malo. Ai te tau on whato sina mai seisi awala. Ina ia o mai e tangata. Pe o le mele na ta ua le whionga I Palemene. Whaini events whonga I teimi o le te wina. E ma le teimi o Christmas. Ina ia ma whaina ngā solo. Mai tangata o al tatu wha moenga na. E le whapeo tatu o se tunu e lieni aulo ma. Mani penina. Ia ao le tūlanga na e manao mia. Ina ia whato sina mai tangata. O talanoa le tūlanga leo le ao iei le tūlanga leo tūlis. Ia manao mia le tūlanga o le whale leo o le tūlanga o a mia o tangata. A me se pūlenga malu ali mwhai pūle. O a whalongolongo mai atunu I whafo. E saonga le mūru la tū soi fuama I tūlanga pūlenga malu ali mwhai pūle. E fia o mai whai tangata. Ai a whape whafonga mai ia, pe whalongolongo mai tangata I whianga I mai Samoa, e leo se no fuanga saonga le mū. O no winga I lei fwoi se fia sao. O le mela na e tau fwoi na soani malosi pule ngā lim fwoi pule. Ina ia wha malosi ai me whato sina mai tangata. Ina ia vea Samoa. Ina ia tū mau le mele masenu nei Samoa. Samoa le penino le vasa Pacific. Ina ia mawhaina whato sina mai o tātou nisi tangata. E mai e whai mā tātou o ma whai ma nisi tātou te masa ni e fsosoani a tātou. Ono o mai le mta ngā luenga o leo leo. Aftai le ngā luenga whai e leo leo. Pēnen sao no ai Palemene. No wa ailo ia ile mea nā wa whao ngā tangata la au malo.
company po le asia ki pe o le waf ne mo tino po a me la ton awa alfa me email container o le mera e ele company ele sia ki ele mo tino ala menna le lauta to va vai la sanga le at tauna sila ile officer le ia me sa la o fionga foi le li palmia ia se tu la fono me fai na malu pui ai au penga ne ia pe to fai foi mele sa fai isi come sino le to fai se fai si la ina ia o mai au penga le senea ia fa ta mai ia me tau foi no mafa se morianga mo ila to fa nga se ina ia le pe ona sa no le fionga palmia tu ai o fa pui ma tu ai nga tu na fono la ele o inaises pe ale ave no for me tauna o ina ia awale au mai al tulanga le pe se ila fa fefe mai ai tatou e faia pulenga malu tu o no malarfa pe ave me pe se me tau fa fefe ya tatou au tonu na va ele fa fefe ile me ia pulenga malu ari foi pule ele faia ni la o malos e faia el to fa mal fauta me le te talo tu ina e malu puia so i fu tatou tunu o tu langa ia sa o ia sa no al palmia o te lo foi mana i foi me ri fa nga ino ta vale malo sa oli o te mana tu e na te al public works e ia di transport pu ave uma e ta vale malo awala o mon fa nga e mtanga lunga to fa foi le mele o ta vale ina ia malu pui me to tino te le fa ia tu fa pe wa e tu ina sis alanga ye fo is mo ane te mfingalwe ola tu ta vale malo o malatapo ata te muso di poti mesis fa te dia ia tanga te ia mo tonu ia il minister na si le ia ola fa nga se me to tino malo ia pe ave ta vale fa nga umal te malo alu tanga te lo nai fa nga na ne ta va la nga te tau na manu me to tino malo la ngo tupele tunu o vai lu peina lava ma le anga fa lo le sui mamalo lo sa no o le umar fia fa fonga le mota ma fa longo atu foi le fo e taluai o tatu tonu mai le tatu taimi manava ma o manatu foi e to e maua fo le ava no la o fiongo le fono usu ata o fa o wai sa no anga matango fie e mo mo atu fa malo ma fa mo le malo o fiongo fa tala na o la tal sanga lava fina ngal mali e a fa e moso tava no e fa o mai ata minute ai na ye se mata o poe o lo a fia ia o le tai o fa misino e pe na se full 5 minute pe a tar se full e ai le fa foi la o le e lo mata o puta fia e pe tu sai me lo fina ngalo e to moso o va no pe a le la sa tai na talo a nai ina pule ia o le sa o fina ngalo le sui malu so wa no mo tai au po nei se va no mo tai te le to lo fina ngalo la o mutalo wa no ai mo so wa no fa o mai o min te tai au pe mai la mta o pule fa misilo ia e o la tal sanga na malo wa te ia o le ala le o lo so at e ma wa lo wa no te tamu ai tai au la o fionga fa te te la fa wa sa no anga e tal wai vo tato tu la fono tu mau ia nei o tatu soli tu la fono tu mau e toi fa wa le sa no anga lo fionga tamu le aso tai au pe aso po el so i fu al palemene ia mai se foi il mamalo le tatu wa tunu o lo tatu mafuta nei fiafi o tatu tonu mai tatu taimi manava e momoli atu fa malo ma le faftai mamalo le palemene no lo to on sai ma le lava papale mai lava le tai au se ia pa ia mai le nei tu la le fiafi fa malo le usfono faftai e fo tapu ai nga sui o mtanga luenga fa la po tonga tu mauti al malo ai mai se lava foi le mamalu le atunu o lo tato mafuta pea faftai sa moi le tapu inga faftai talo la auto langa sua wa e manu ai faiva o la palemene le ne yasu e fa manuia le tua
A tātou te lei toropo o te tālasanga atu le suiusfono mo ala tau o sifo, se e saunia se te tālo e whai wai le tātou fono. Tātou talo. Le atua mamanai, le tupu siri ese o le langi, a atua maneila lo langi. Ma e ula walofa i le nei Palemene ma si o mātou nu o Samoa. Ma i lava i le tai au i le oso ai o le la i le mana malama o le aso fou a e whaupopo i a te mātou Se ia ngoto atu le la i le nei tula fiafi. E o mai fo i le nei taimi o le po. A o lo tu mau pea lo anga ni lei a te mātou Le atua whawhtai tele. E te malutia ma sapa ia pea i mātou I au awa lofa. E le ngata i le Palemene ma sui usufono. Ai maiso i mātou le ofisa le fono. Sunga i le fonga fetalai ma i mātou i le nei tula fiafi. Ai whapea fo isi o mātou atunu o Samoa. Le atu ai, mātou te talo ma le nganga whawhtai. E te le tu la fo ina lo mātou wola I so se mea. Lo mātou whewa I lungo o wana tele vame le tele o teime. Ai maisi fo iwa e whafonga mai, mai sila mai, I le awa mea ina o le nei Fonotaga. Whawhtai tele te awai mai manatu malangona. Le atua mamanai, le tupu sili ese o fio I le lang. O le atu ua mata ape I mātou Alofangia le ta ape atu ai o lau Palemene, ma ofisa mamalu o le maloa e maisi, o le mamalu le atunu o mwhaio na moli mawina le nei tula fiafi ma I mātou Leo wina I mātou I au au. Sau I mātou I le mana o lau toto. Anga le lei a Samoa, ua ta oto I tō whanga I le nei po. Whaamanuia, whaamamalu, ma whaapaolo pea ua au I a Samoa manai o na tangata. E le ngata o Samoa nei a watunu e mamau. Whamanuia I le whionga le teitai o le malo, ma le kapeneta, ma I mātou Whamanuia fo I le teitai o le tua ngai, ia matofi o le Palemene I le nei po. Whamanuia le fonga fetalai, sui fonga fetalai, le ofisa le fono ma I mātou Whamanuia iulu matanga luenga ma au ofisa. Ai maise o Samoa ua moli mawina le nei aso. La lafo atu whamoenga o le nei vai aso o toi iau au. Le atua mamanai. Pale mai alo o lofa I a te I mātou Mātou te talo. E iei o mātou se se ma o mātou whale tonu. Whamangalo I le toto lo alo pelo Yesu Karisto. Wala tu waila mātou te talo. Ono o Yesu. Le lio le ola ua mātou ole ma wala au atuai. Amen ma amen. Whamalong whaftai atu ala tau e sifo tu soltar sanga molia. Ia whamanu atu le tua I lawa fionga. O te whasisi la atu a torpo nei tau rumanga le fono au whai tula fono, se ia ulia le aso fono tai au, I le utula